Arlawr nyir deuq arlawr, tersar maqgaq lar nga arlawr, saqlaq ma bu tir-anr bae guiqlanq huiqma arlawr, ngaq bae aernaeq laf mirnae arlawr, guiqlanq huiqma de arlawr, gaqlar mir-a jeq arlawr, gaqlar mir-a jeq arlawr. Oke arlawr nyir deuq arlawr, aqsur nar ngar jeq aer ngaq aernar yawqha navluf bae dawqcawq puq ma laer aer arlawr nyir deuq arlawr, yawqpov navluf lof-aer jawrnan jawr tiqnan ngae mir bae ngaq nae yamawr jawr mae arlawr, ngaq-euq aryamq nar khawf sheuqghae zaqguq aryamq mae nyir deuq arlawr nar, ngaq-euq aryamq nar khawf naqliq 4 laf-anr nae 8 laf-anr keuvni nar, naqliq 8 laf-anr nae 9 laf-anr keuvni nar, aqnyir saqlaq ma burdeuv naeq-aer arlawr, aqnyir saqlaq ma burdeuv naeq yamawr jawr mae arlawr nyir deuq arlawr. Irkanr paw jawr tsawrhaq deuq arlawr nyir deuq arlawr, yawqha navluf oekeuv jawr nar khawf dawqcawq puq ma laer aerlef nya mae de arlawr. Nar tiq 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 laer khawf bofdav lef nya mae nar, taef maqngeur arlawr, sar caf khawf geuf nya mae de arlawr nyir deuq arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha Miqyaer-euq dawqkawq tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer ja sawr larni gharduq arlawr, aqdui ha kaqzaq deuq hawmawr nae aqyawf ha khawf ghaq yur nyani gharduq arlawr nyir deuq arlawr. Nar teumirnae sar caf nya nar khawf sar caf naeqlaf de arlawr nyir deuq arlawr. Aqyuif aqnyir yawqha navluf bae tiqpov dawqcawq pawr puq ma de arlawr nyir deuq arlawr. Oke nyir deuq arlawr, iqnan ngar jawrsawr gar maqur-ir minav-aer arlawr, ghaq jirjir bifmawf mir-a nyir deuq arlawr. Iqnan nar ngar ha noeq bawqbawq ngae arlawr, yaerdawq khawqnymr jawr-eu saqlaq ma deuq arlawr, gar mr zaq deuq lawr, gar mrcawq deuq lawr nyir deuq arlawr. Ngaq ha nar maeqbawq maqbawq minav-aer ngaq ha pardmq tiqdmq arlawr, pardmq tiqdmq lafkhoer bae tiqdeuv arlawr, tiqdeuv, pardmq tiqdmq lafkhoer bae ghaq yur geuf lawr nyir deuq arlawr. Nar pardmq khoerdmq nar khawf ngaq ha nar aqgeu dmq nae dzawgeuf ngaq aernar, bole zale arlawr pardmq dov-a lawr nyir deuq arlawr. Bole zale-eu pardmq nae ngaq ha dzawgeuf lawr nyir deuq arlawr. Nar jawrdeuv yaef, jawrdeuv yaef lafkhoer bae ngaq ha dzawgeuf iqnan nar, ngaq ha jawrdeuv yaef lafkhoer nar aqgeu jeq garkawv nga aernar, yawmuiq-aer daef-eu daefzir arlawr nyir deuq arlawr. Yawmuiq-aer daef-eu daefzir aer ngae tiqjawr aqdui ha aqjox-aer noeqkeuv nya nyir deuq. Daefzir yawmuiq arlawr, yawmuiq-aer daef-eu daefzir laer aerkeuv ngae tiqjawr-aq, ngaq-euq nuinoeq-aer ma, ngaq nuinoeq hawr-eu ngaq nae noeqdov lar-euq nar, saevdzeuf yawmuiq arlawr, aqghaer yawmuiq arlawr, yawdzae dzae arlawr nar, hawtsaq yawba laer lawr, ngaq-euq, ngaq nae noeq-eu jeq-aer ma arlawr, daefzir yawmuiq aer ngae tiqjawr lawr nar, mawrdo muiq taef-aer maqngeur lawr, pyurshuir jav, myawqganq jav, khoerjeq jav, heujeq jav nar, teumir-aq daefzir yawmuiq laer tov noeq lar nya nar teu taef maqngeur. Yawbyawq arlawr, byawq gha-eu jeq jav arlawr, heugar irkhawf yawbyawq, heugar irkhawf laqkhaq caer, aergeuf nga laer yawbyawq aer nga laer-aq, ngar zaqguq mirnae aer ma arlawr, zaqguq mirnae lawr, zaqguq-eu khawkhaeq aer ma, zaqguq-eu nuinoeq nar yawbyawq aer nar khawf, aqjirbaq dawr-eu arlawr, jirbaq dawr nar aqyawf ha nar, lur gha caer-eu jeq jav mirnae lawr, aqyawf ha jirbaq dawr nar, garnyae nyae-ir hae aerle nar, zaqguq deuq nar, jirbaq dawr-aer nar khawf paq lafmur ir mae lawr, paq lafmur ir-aq, aqjeq mirnae ir nga nar, byawq gha-eu jeq jav-eu beu, aqyawf ha gharduq byawq gha-eu jeq. Nar khoer-aq aqyawf ha noeq nga, khoerjeq mr nar aqyawf ha gharduq-aq laqkhaq caer jeq nya, yawmuiq jeq nya laer noeq mirnae lawr nyir deuq. Teumirnae aqyawf ha nar paq lafmur ir-aer, garnyae lafmur nyae, jirbaq lafmur dawr mae lawr nyir deuq. Teu nar, zaqguq-eu aqyawf ha yawmuiq jeq laer noeq ngae tiqjawr lawr, daefzir yawmuiq nya, tiq ghaq paq nar gharduq nar, ngar khawf lawr, ngar khawf lawr, dzaerlaf ngae ngar khawf ghawqmya pov aqcawq paq lafmur ir ngae tiqjawr hawmawr nar khawf ngar khawf ir mawf mir-a lawr, ghawqmya pov lawr, Miqyaer maqsiq nya ngae de arlawr. Ngar khawf ir mawf nar aqyawf ha tov-aer dawqdae gha gha-aer tov-aer paq lafmur gha gha-aer ir-eu teu hawmawr ngae tiqjawr lawr, aqyawf ha nawr yawmuiq nga laer tov noeq nya. Paq lafmur ir-eu armyanr khawf ir nya nga her laer lawr, nar yabyawq gha yacaer gha nga, jirbaq lafmur yadawr nga laer, or arnav muiq maqsiq nga laer lawr, dzaerlaf ngae ngar tov noeq nar, teumirnae arlawr, teumirnae ngaq ha nawr zaqguq pyeuf ngae lawr, zaqguq nymr khawf zaqguq ma arlawr. Aerkhawf Miqyaer maqsiq nya ngae tiqjawr, tov-aer tiqpov taef-aer uiqlar nar lawr, tiqkawv laer ngaq ha cawq tov-aer uiqlar nar ngaq ha aqjeq garkawv ja nga aernar, or mircif ngar ngar ner de, jirbaq teunav ni dawr-aer lawr, laer tov-aer ja-aer lawr. Or ngar nar mircif nmr or garnyae nyae ir-eq le lawr. Zaqguq-eu ngaeqjeq ngaeqkawv lawr, nyir deuq lawr, aqyawf ha-eu byawq gha-eu jeq khoer ngaeq-eu lawr. Or ngaeq-aer maqmuiq-eu jeq ngaeq mr nar ngaeq-aer laqkhaq caer-aq lawr, nyir deuq khoerngae yamq lawr. Nar ja mae nar, or nganyaf nyiq ghaq daef-aer bi-a nyiq lan dawr-eu le laer lawr. Or nymr dawr coer maqsiq laer lawr. Kharngeur jeq ja mae lawr. Khoer-aq, aqyawf ha-eu nar gharduq nar laqkhaq caer jeq nga nyir deuq lawr. Khoerngae kamq lawr, khoerngae yamq lawr khoer lawr. Ngar ngaeqdov ngae khawf khoerngae yamq lawr khoer nar, ngar sharnoeq khof-ir ngae-aq, ngaeq-aer maqmuiq jeq khoer jadov ngae tiqjawr laqkhaq ngae caer nga lawr. Nar yawmuiq mae sharnoeq khof nar aqjeq mirnae laqkhaq caer maqsiq nya lawr. Sharnoeq khof ngae lawr. Dar tiqjeq jan sharnoeq nar maqmuiq-eu jeq-eu lafkhoer bae laqkhaq caerluf nga laer tov mawrlar nya lawr nyir deuq lawr. Nar teumirnae lawr nyir deuq lawr, aqdui ha-euq nuinoeq lafkhoer bae yawmuiq-eu daefzir lawr, yawmuiq-aer daef-eu daefzir aer ngae tiqjawr aqgeu jeq noeqkeuv nya. รถ laq, lo Vigo laq, lo รถสปอร์ต lmur jav laq, maqngeur nar khawf iPhone lmur laq, maqngeur nar khawf or khoerghaq nmr yawdzae nga, khoerghaq yawba nga, khoerghaq nmr yawtsaq nga, khoerghaq yawgor nga, khoerghaq tov-aer laq, lawr, tov-aer tsawrhaq bae hawmawr ngae tiqjawr teumirnae laq, yawmuiq-aer daef-eu daefzir lawr nyir deuq lawr. Aerkhawf yawmuiq-aer hawlef nar lawr nyir deuq lawr, yawmuiq-aer daef-eu daefzir aer ngae tiqjawr-aq khoer hmq nae tafle maqngeur-a lawr nyir deuq lawr. Pyurshuir moeqganq-anr yawba yawdzae, mawrdo hawmuiq saevdzeuf hawmuiq taef-aer maqngeur nga lawr. Byawq ghaq tser ghaq-eu jeq jav-eu, byawq ghaq tser ghaq-eu tov-aer cantae-eu teujeq maqngeur nga lawr. Yawmuiq-aer daef-eu daefzir aer ngae tiqjawr, teugar Erpersu deuvma 2 deuvyaq 10 lafkhoer bae aertaq-euq aqjox aertaq nga aernar, Miqyaer aqdui-anr yawmuiq jeq mr-eu laer baenaeq laf-euq mae. Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui ha yawmuiq jeq mrni gharduq Miqyaer aqdui ha bae baetaq naeqlaf nga lawr nyir deuq lawr. Khoernga laqkhaq caer-eu jeq khoernga yawmuiq jeq lawr nyir deuq lawr. Aqdui ha yawqha yawqha bae arcuiv bi sharnoeq khof haw maqmya. Aqdui ha yawmuiq jeq mr ngae tiqjawr aqdui ha laqkhaq caer lar maqngeur nya laf. Aqjeq mirnae nga aernar Miqyaer aqdui ha bae baenaeq laf ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu lawr. Yawmuiq jeq mr-eu, yawmuiq jeq bimr-eu laer baenaeq laf mirnae aqdui ha yawmuiq jeq mr lar ngae laqkhaq caer lar nya. Aqjeq mirnae nga aernar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-euq mirnae lawr. Hmqmya pov ma, hmqmya pov ngar khawf lawr. Ngar khawf hmqmya pov yawmuiq jeq lawr, yawmuiq jeq hmqmya pov khawf mr keuv khawf jav, maqmr keuv khawf jav. Nar maqmr keuv ngae tiqjawr-aq laqkhaq maqcaer-a lawr. Yawqha nuima bae tiqjeqpaq laqkhaq maqcaer coer ni tiqjeqpaq anr lof-a lawr. Aqjeq mirnae nga aernar yawmuiq jeq khoer Miqyaer nae baetaq-euq lof-aer, Miqyaer nae mr laer khaer-euq lof-aer khoer maqmr keuv mirnae laqkhaq maqcaer nya nya lawr nyir deuq lawr. Nar teumirnae aqdui ha-euq hawkhaeq-anr nae lawr laqkhaq caer-eu, aqdui ha hawkhaeq-anr nae yawmuiq-aer daef-eu daefzir aer ngae tiqjawr aqjox ghae nya, aqjox ghae-eu gar yawmuiq-aer daef-eu daefzir laer noeq nya lawr nyir deuq lawr. Lawr nymr marjamq lafkhoer nar khawf tov yawnymr bif ma. Yawmuiq-aer daef-eu daefzir aer ngae tiqjawr-aq taef aqsur aer-eu lof-aer lawr, kharngeur-eu jeq aqdui ha mawrlar-eu jeq jav-awr nae lawr, khoertaef maqngeur-a lawr. Aerkhawf Miqyaer nae nuima tsaq-eu, Miqyaer nae aqdui ha nae danqbae ngae, baenaeq laf-awr khoer hmq mr keuv gar khoer mae lawr, yawmuiq-aer daef-eu daefzir lawr nyir deuq. Nar teumirnae aqnyir yawqghaq navluf bae dawqcawq tiqpov par puq maqsiq daef lawr nyir deuq de lawr. Aqsur oe keuv dzeur nar khawf dawqcawq puq le nya mae nar teu taef maqngeur lawr. Guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav naeqlaf de lawr. Guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav nae nymr arsaq saq ngae tiqjawr aqdui ha tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer sharcaw naeq ma lawr nyir deuq lawr. Teumirnae taq saqdawr de lawr. Yawqha ghaq baqbaq-eu jeq khoer maqsaqdawr ni bi bofdav naeqlaf mawf mir-a lawr. Aqjeq mirnae nga aernar nymr arsaq saq ler ngae ngaq aqdui ha lawr, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ni nyani gharduq lawr nyir deuq lawr. Aqnyir yawqghaq navluf bae tiv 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 laer toeqdav nya mae de lawr. Oekeuv dzeur ma lawr nyir deuq lawr. Nymr aryamq lafkhoer nar aryamq maqbi smq mir gharduq aqdui ha maeqhu paw irghae heu-eu maqngeur ma lawr nyir deuq lawr. Aqdui ha maeqhu paw irghae ma lawr. Aqdui ha dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqdui ha ghaq yurgeuf ir ma lawr nyir deuq lawr. Yeqsur siqnya nawq-anr tiqshawr-awq. Yeqsur siqnya nawq-anr zir-anr tiqshawr. Yeqsur siqnya nawq-anr kakhof. Iqbax dawqtawvluf buq-i, yawtiq shawr-awq. Ngaeqlar maqtser tiqshawr lar puiqdeuq ni, yawr-eu guiqlanq ngaq-anr bifnaeq, ngaq-euq mae. Yeqsur siqnya Ngaq-anr tiqshawr ghaq, Yeqsur siqnaeq, ngaq zir-anr tiqshawr, Yeqsur siqnaeq, ngaq-anr kakhof, iqbax dawqtawvluf nar buq-ir, yawtiq shawrlar. Ngaeqlar maqtseq tiqshawr lar puiqdeuq ni, yawr-eu guiqlanq ngaq-anr bifnaeq, ngaq-euq mae. Arlawq nyir deuq arlawq, dawqshar yawduir muiq nya arlawq nyir deuq arlawq, Yeqsur-euq siq nae aqdui ha-anr bae tiqsawr naeqlaf mae arlawq nyir deuq arlawq. Ngaer nar maqtser tiqsawr naeqlaf mae arlawq, ngaer mae arlawq nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur-euq baqda mirnae aqdui ha iqnan kakhof-eu jeq khawf zar nar, hmq pov jawr paq nga, mrbanq mrlaeq lar ngae tiqjawr aqyawf aqdui ha-anr bae ghaq parbi naeqlaf. Arnavni hawmuiq-eu aqbar maqsiq arlawq, Miqyaer nae gaqnaeq laf-eu aqbar teu, aqdui ha arnavni jawf gar nae aqyawf aqdui ha-anr bae arnavni gaqnaeq laf nga laer teunavni jawf khawf, aqyawf Sanqpaq Yeqsur bi oe-awr bi yaf ka ler-awr nae aqdui ha-anr bae parbi kakhof naeqlaf gar noeqkeuv ngae tiqjawr, ghawqmya pov arlawq maqbi danqlar nya arlawq, yawdoer muiq-eu aqbar mirnae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae aqdui ha iqnan tiqkawv lof-aer ya cawqcawq taf-awr nae, iqnan yadaef-awr ghaq khawf anr arlawq. Nar Miqyaer-euq gar, Miqyaer lafkhoer khawf cancan-aer parya can dav lef-eu khoer, Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae mae arlawq nyir deuq arlawq. Yawqha lof-aer dawqshawq puq ma de arlawq, dawqshawq puq ma arlawq, dawqshawq puq ma de jer lawq, tiq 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 laer khawf bof laf nga de arlawq, dawqshawq puq ma, yawqha lof dawqshawq puq ma de arlawq, nishawq mawrjoer ma de, nishawq mawrjoer ma nyir deuq arlawq, nishawq nar taqngaer de arlawq nyir deuq arlawq, nishawq nar ABS arlawq, ABS smr khof jav de nyir deuq, nishawq ngaer paq arlawq nyir deuq arlawq, taqngaer de arlawq, nishawq aqdui ha tiqkawv lof-aer mawrjoer ma de arlawq nyir deuq. Aqsur-aq maqjawr lar nar, arcuiv ghawq jawrjawr-aer ghae mae de arlawq nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae gaq-aer nar yawbyawq de nyir deuq, yawbyawq de ghaq khawf yawshuif shuif-aer lanqlar-eu jeq jav de. Teumirnae yawqha larluf bi oe mawf mir-a de arlawq nar, arkhof kawvlar ngaq laer, arkhof kawvlar ngaq laer noeqnoeq-aer nyir nyir-aer maqbi jawr mawf nya de arlawq nyir deuq arlawq. Arkhof ngaeq kawvlar nar ngaeq-aer Miqyaer-euq garma kanr bae par can nar ngaeq-aer par hawmuiq nya de arlawq nyir deuq arlawq. Ngar lawq, ngar nar yawdoer yaler nya. Aqjeq mirnae nga-aer nar, tsawrkhof kawvlar nae lawr nar, yaerbof jawrlar gar lawr, yaerbof jawrlar gar nuirnanq nuiyu taq-awr khoer-aer bar mawrlar nya. Aqjeq mirnae nga-aer nar, arkhof kawvlar-euq khawf, aerlef nar lawr, aerlef nar, guiqlanq dawqmaeq-eu ghaq bif-eu ghaq, Miqyaer dawqkawq maeq-eu ghaq nar aerlef nar, arkhof khawf, teu nar arlawq, teu nar maqmyaq-a siq arlawq nyir deuq arlawq. 30 khof 40 khof aer nga laer aqjox-aer khawf tsawrkhof kawvlar-eu, aqjeq jawrlar-eu deuq lawr, deuq lof-aer maqkeuv-a arlawq. Aerkhawf aqbar tiqjeq mawrlar nar aqyawf ha nar nuirnanq nuiyu taq-awr khoer mawrlar nya arlawq. Arkhof kawvlar khawf Miqyaer dawqkawq bae sharpov lar-euq lawq. Arkhof yawnyir deuq maeq khawf hageuf-eu laer lawr. Toer ghae mirnae yawdoer muiq-eu aqbar mawrlar nya. Sanqpaq Yeqsur nae maeq-eu, Sanqpaq Yeqsur nae daefmaeq lof-aer khoer hmq bae noeqkeuv lar nya arlawq. Aqjeq mirnae nga-aer nar Sanqpaq Yeqsur nuirnanq nuiyu taq-eu lafkhoer arlawq, aqdui ha-anr bae kakhof naeqlaf-euq teu lawr, teu bar bae mawrlar nya. Nar teumirnae tsawrkhof ngaeq kawvlar nar ngaeq-aer Jarlif jawrlar gar, yawkhav mawr ngae tiqjawr lawr, aqyawf ha uir gar, aqyawf ha lafbaf dir, aqyawf ha narhaq, aqyawf ha yaluv yalav gar hawmawr ngae tiqjawr laqkhaq caer nya de arlawq nyir deuq arlawq. Ngaq ha, ngaq-euq khawkhaeq nae aer ma, ngaq-euq khawkhaeq taef maqngeur, zaqguq-eu khawkhaeq nae aer ma haeq maqngeur nar arlawq. Aqjeq mirnae nga-aer nar zaqguq nga laer-aq, zaqguq khawf yawqha-euq aqma aqda pyaeq bawr deuq arlawq, yawqha aqma aqda deuq yawqha zaq-anr Yeqsur Kali-euq garma bi can mawf lof-aer arlawq, ngaq ha khawf zaqguq deuq khawf aer ma, aqma aqda deuq khawf toer-aer can te gar toer mawr mawf mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha arlawq, aqdui ha irkanr bawjawr-eu tsawrhaq deuq yawqghaq narluf bae kurcawq ma de arlawq. Aqsur-aq ABS smr khof maqjawr lar-eu deuq jawr nar khawf jawrlar-awq de laer lawr. Aqjeq mirnae nga-aer nar teusiq nar khawf arsaq saq siq paq de arlawq nyir deuq arlawq, hageuf-eu lawr, hageuf-eu lawr. Aqjeq mirnae nga-aer nar mirnan siq beuq ter jawr jawr-eu beu, dzeurlaf siq lawr, dzeurlaf siq khoer tiqpov jawr jawr-aq arlawq, nar nymr pov nar nyiq pov tiqpov nga nae nyir deuq arlawq. Nar teumirnae teusiq arlawq, teusiq aqsur-aq oe mawf-eu khoer teusiq nae khawr khawr ma bi oe mawf nya de arlawq nyir deuq arlawq. Dawqcawq puq ma de arlawq nyir deuq arlawq. หนึ่งหนึ่งครับท่าน jeq arlawq, หนึ่งหนึ่งครับท่าน arlawq, dawqcawq puq ma arlawq, ตะวัน arlawq, ตะวัน dawqcawq puq ma de arlawq. Yawqpov yawq nmr sheuq sheuq-aer ghaq yabif lar nga arlawq. Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma, yawqha nmr lof-aer dawqcawq puq ma de. Taqngaer de arlawq, nyiq deuq lawq guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav naeqlaf de arlawq, bofdav nae aqdui ha tiqkawv lof-aer saqsaq ler ngae tiqjawr, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw lar ma arlawq, nyiq deuq arlawq. Nymr aqdui ha Miqyaer nae mr naeqlaf-eu jeq arlawq, online paw nae mr naeqlaf gar arnavni bawqkhav nga laer tiqkawv lof-aer arlawr lawr-aer dzawgeuf dzawgeuf hawlar ma arlawq, nyiq deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, online paw khawf arlawq, Miqyaer naeq-aer nuima tiqsiq taf nar maqpyeuf ler nya-eu jeq maqjav arlawq, nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer arlawr lawr dzawgeuf lar ma de arlawq, nyiq deuq arlawq. Tiv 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 jaer lawq, tiv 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 lawq, dawqcawq puq ma, yawqha nmr lof-aer dawqcawq puq ma de lawq. Nyiq deuq, aqdui ha aryamq maqbi smq gharduq nymrcif nar ghaenya nar, jawrdeuv kof arlawq, aqdui ha nar jawrdeuv kof lafkhoer bae jawrluf-eu de arlawq, nyiq deuq arlawq. Jawrdeuv kof lafkhoer teu nymrcif nar ghaenya nar, jawrdeuv kof nae irdov mawf nya arlawq, nyiq deuq arlawq. Aqdui ha dzawgeuf lar ghae nar, pardmq dawqdmq nar sheuqghae-eu pardmq arlawq, nyiq deuq lawq, sheuqghae-eu pardmq mae arlawq. Nymr nar jawrdeuv kof, jawrdeuv kof lafkhoer jawrluf-eu, jawrdeuv kof aqgeu jeq garkawv nga aernar, taev tiqkawv lof hawlar ma. Bawqtov yawmuiq-aer tov-awr nae gar mr-eu arlawq, nyiq deuq lawq. Bawqtov yawmuiq-aer tov-awr nae gar mr-eu, aqdui ha bawqtov tov-aer ngae tiqjawr, ngaq lof-aer ghae maqsiq arlawq, bawqtov tov-aer nar ngaq nuima bae laer yawkhav nyaef suf lar nya laer nyiq deuq lawq. Teugar tiqpov gui ma, teugar ghaq yawdoer yalar nya arlawq, nyiq deuq lawq, teudawq lafkhoer bae. Aqjox-aer taq ngaq-aer nar, bawqtov maqtov-eu tsawrhaq coq-ir-eu laer tovluf mae. Bawqtov maqtov tsawrhaq coq-ir-eu laer tovluf mae laer jeq nyiq deuq lawq. Nar teumirnae aqdui ha coq-ir-eu tsawrhaq arlawq, coq-ir-eu laer maqtov ni arlawq, maqtov, coq-ir-eu laer maqtov tsawrhaq pyeuf mawf nar bawqtov yawtov lar nga-aer geuf-eu lawq, nyiq deuq lawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf bawqtov maqtov nya-euq lawr, bawqtov maqtov nya-aer khoer-aq, aqjox-aer paq nga, bawqtov tov paw ghaq baq baq-eu deuq arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer laejae dav ma-aer geuf ma lawr. Ngar khawf bawqtov tov paw ghaq baq mirnae aer ma lawr. Nar teumirnae ngaeq-aer teugar bae ngaeq gui nar, ngaq nuima bae lawr ghawqmya pov caelar ghardur nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqha pyeuf-eu jeq maqngeur mirnae lawr, yawqha pyeuf-eu jeq maqngeur aerkhawf, Miqyaer nae maeq-eu jeq khoer aqdui ha ya dzawgeuf mae arlawq, nyiq deuq lawq. Aqdui ha pyeuf-eu jeq maqngeur khawf aqdui ha pyeuf-ir nyani gharduq laejae mae arlawq, nyiq deuq lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer dawqkhawq khoer-aq, tsaqdawr-eu dawqkhawq mirnae hawr aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bimuiq bi parlar ni arlawq, bimuiq bi parlar-eu dawqkhawq pyeuf mirnae aqdui ha gharduq taef mae arlawq, nyiq deuq lawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer hawlar ma. Nymrcif aqdui ha dzawgeuf laer ghae nar teukawv lafkhoer jawrluf arlawq, arsar saq-eu kawv mae arlawq, nyiq deuq lawq. Oeqkawv tiqkawv, aqgeu jeq garkawv nga aernar, gar mr-eu bawqtov aqjox-aer yatov la? Nyiq deuq lawq, gar mr-eu bawqtov aqjox-aer yatov la? Nymr pov-aq, tiq ghaq paq narhaq dawq jav maqsiq arlawq. Bawqtov tov-aer teu aqjox yatov la ler laer lawr. Aqdui ha hawlar ma, bawqtov tov-aer ngae tiqjawr aqjox yatov la laer. Tif lafkhoer aqjox-aer taq ngaq aernar, bawqtov tov-eu gharduq bawqtov tov taq-awq. Bawqtov tov-eu gharduq bawqtov par yatov taq nga siq nyiq deuq. Ngar gui ngae tiqjawr-aer aqjox-a laer teu laer lawr. Bawqtov tov-eu gharduq bawqtov par yatov-a siq laer teu laer lawr. Arlawq, aqdui ha gui caf le ma hae. Aqjox-aer taq ngaq aernar, bawqtov tov-eu aqyawf nan yawf, aqyawf jawr yawf, bala aqyawf siq yawf, aqyawf khof yawf, yawshuif shuif-aer lavshuif lavshuif-aer mrnya nar muiqdui dui-eu mae. Teugar lafkhoer bae teugar taef gui keuv taef arlawq, teugar taef gui keuv luf siq. Teugar lafkhoer taef, teugar lafkhoer bae haw-iq nar, bawqtov tov teu tiqjeq taef tov ya taef maqngeur nga laer mawrlar nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf jawr yawf khawf yawtov, bala aqyawf siq yawf khawf yawtov, aqyawf khof yawf khawf yawtov. Aerlef nar aqdui ma aernar aqyawf nan yawf khawf jav arlawq nyiq deuq. Nar teumirnae arlawq, aqdui ha bawqtov tov-aer ngae tiqjawr yawshuif shuif-aer, aqyawf pov yawf, aqyawf jawr yawf khoer yawshuif shuif-aer bawqtov tov nya nar yawmuiq nga laer tov mawrlar nya arlawq nyiq deuq. Ngaq-euq gharduq nar khawf aerlef nar bawqtov tov teu yawkhav-aer teq-eu tiqjeq nya arlawq nyiq deuq arlawq. Aqdui ha saqlor arlawq, aqdui ha saqlor arjeq khoer bae mawrlar arlawq, aqdui ha saqlor arjeq khoer ngar nar maeqbawq bawq gar mawrlar arlawq, maeqbawq bawq lar nar, saqlor arjeq aqdui ha tiqkawv laer maeqbawq bawq lar arlawq, teugar yaerdawq khawqnymr bae tiqjawr tiqpov maeqbawq bawq-eu jav arlawq, ngaq ha gar mrcawq deuq lawr, tiqkawv lof-aer uiqler nae maeqbawq bawq jav nar, maeqbawq bawq khoer aqdui ha saqlor arjeq arlawq, aqyawf nar yawtir tir laer tiq hmq boftaq arlawq, aqyawf pardmq bae maqaer maqngeur nar, tiqgar paw toer deuq myanq taq mae. Maqngeur nar khawf aqyawf paerkhanq bae dov ur taq laf laer lawr, aqyawf iqnan yamr-eu jeq khoer arlawq aqyawf boftaq nga. Iqnan aqjeq mr jir laf laer lawr, iqnan aqjeq yamr la, teugar oekeuv nar aqjeq yajanr la, heugar ir nar aqjeq yajanr la laer boftaq. Nar yawf nar boftaq-euq khoer mr byan janr nar aqyawf nar teuv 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 laer kawv-a lawr, aqnyir deuq lawr. Nar teumirnae, ardeuv ha dzawgeuf paq-ir nga, aqnyir deuq lawr. Bawqdov tov-aer ngae tiqjawr-a, aqyawf dzawr yawf, aqyawf shir yawf, aqyawf kov yawf. Bawqtov aqyawf kov yawf laer khawf jav nga, aqnyir deuq lawr. Bawqtov aqyawf kov yawf aernar, yawjeq majeq, yawjeq majeq maqngeur. Ngaq ha lawr, ngaq ha lawr, ngaq ha nar, tiqkov-a lawr, tiqkov dov-ir ngae tiqjawr, yawshuif shuif-aer lawr, aqyawf kov yawf-anr bae ngaeqcawq lar-aer lawr, ngaeqcawq jeq jav-aer lawr, aqnyir deuq lawr, jeq ngaeqcawq jeq jav nga aernar, ciqnmr kov lafkhoer nawq aqpyar jeq le lawr, ciqnmr kov lafkhoer nawq tiq ghaq tirghaq-euq aqpyar bi aerdov-a, tiq ghaq tirghaq aqpyar bi aerdov-a. Khoernar ngaq gharduq nar, aqgeu jeq muiq nya aernar, maqjanr haw mirnae lawr, maqjanr haw mirnae khoer, khoerjanr lafkhoer lawr, danqbae-eu khoertof nya, aqnyir deuq lawr, maeqhu paw aqjox-aer yajanr caf la, maeqhu paw aqjox-aer yasharnoeq la laer lawr, aqnyir deuq. Nar teumirnae, ardeuv ha bawqdov tov lawr, bawqdov tov garkawv tafler-awr nae, tiq ghaq paq nar gharduq nar, irkanr bawjawr deuq bawqdov tov nya ganq maqsiq lawr, aerkhawf ngaq gharduq aer ma lawr, ngar nar bawqdov tov-eu teu nar maqnyi nya lawr, aqnyir deuq lawr, aerkhawf yale dzae nga de lawr, aqnyir deuq. Oke, geudzaq ma. Bawqtov tov ngae, gardanr maqtsoeq-aer aryamq smq gar dur-eu mae. Aerkhawf, bawqtov maqtov mirnae aryamq smq gar maqkeuv-a. Arbawr tur-eu deukhaq siqsiq-aer jawr-eu aryamq arcuiv smq mae. Aerkhawf, deukhaq yawdmq nae arbawr-anr lawr-eu-aq, aryamq smq dzaeq-eu mae. Deukhaq maqsiq tav taq-euq tsawrhaq khawqpyur yadov dzaeq-awr, yawbae nae noeq ganr-awr laeqhmq taq-euq tsawrhaq yawsar of taef-a. Teugar lafkhoer bae deukhaq guikaq laeq ngae tiqjawr, aqgeu jeq mawrlar nga aernar, bawqtov tov, bawqtov tov-aer ngae tiqjawr aryamq tiq ghaq bismq mae. Bawqtov tov aryamq lafkhoer aqjeq mirnae aryamq smq nga aernar, yaneur-awr nae yasar noeq-eu beu. Yaneur-awr nae yasar noeq-eu, aqjeq jeq janr aqgar nae danqbae paq nmr, teugar bae danqbae nae aqgeu jeq par janr caf-ir nmr laer bawqtov tov. Nar bawqtov tov khoer-aq aryamq smq mae laer aer mae lawr. Aerkhawf aryamq smq khoer-aq mrlar ngae tiqjawr sawqseuv ni nga. Sawqseuv ni kawr jeq nga. Khoerngae pov khawf aer ma. Yawjeq majeq ardeuv ha yaerngae ir-eu lawr, yawjeq majeq ardeuv ha irkanr baw jawr-eu, yaerngae mr-eu khoer, aqjox paq nga, yawpov navluf mr mirnae siqnya dzaeq paq laer dawr noeq mae lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqnan navluf mrluf mirnae lawr. Yawjeq majeq ardeuv ha nishawq loq-eu jeq khoer lawr, yawjeq majeq nishawq ardeuv ha tiqgar paw ir ma, yaerngae tiqgar paw ir ma laer noeq ngae tiqjawr, ardeuv ha laeqhmq taq nar lawr. Ardeuv ha iqnan nae laeqhmq taq nar nishawq ir ma laer noeq-eu khoer iqnan nae laeqhmq taq nar, nishawq uqsawq turlar nar, tiqpov taef yur-awr nae ir-eu ir nya maqngeur nya laf. Aqjox paq nga, seu dzaeq-eu maqngeur nya laf, kawr dzaeq-eu maqngeur nya laf, nuima khawf maqsuq sar. Aqjeq mirnae nga nar, aqgar jav laer siqnya taq-eu jeur-eu beu, teugar jav laer siqnya taq-eu jeur-eu beu lawr. Aerkhawf bawqtov maqtov taq ni, iqnan nae bawqtov maqtov taq nar, nishawq aryamq keuvlar ngae tiqjawr khawr pov pov saq nar, nuima suqsaq-ir maqngeur nya laf nyir deuq lawr. Ngar nar teu nar, yawqhar yawqha nmr teu nar maqmawr haw-a lawr. Aerkhawf yawqhar yawqha nmr teu nar maqpyeuf haw-aer geuf-aer lawr. Aerkhawf mawr haw-euq lawr, mawr haw-euq, mrngae yazaq ngae nae aqma maqaer maqngeur nar khawf, yawqghaq yawq maqaer tov-aer mawr haw-euq-aer lawr. Uqsawq keuvlar nar, khoerjeq aqgar jav ler, khoerjeq aqgar jav ler laer pov pov-aer gur-eu lawr. Mirnae ngaq-anr micaer gar jav, ngaq-anr sanqnawv bo gar jav teu, ngaq-euq aqjeq laer khawf boeq gar jav teu laer lawr. Nuima pov paer taq nae haeq lawr. Yaerngae ir khawf ir gaq, irkeuv nar khawf nuima suqsaq, nuima maqsar lawr. Nar, khoer mawr haw taef maqngeur, tiqpov nar ngar khawf pyeuf haw ma lawr nyir deuq lawr. Pyeuf haw-aer khoer-aq, yawjeq majeq-a lawr, yawjeq majeq ngar teugar yaerdawq khawf nymr jawr nga lawr, yaerdawq khawf nymr jawr khoer, yawjeq majeq maeqbawq bawq ma laer lawr. Iqnan nar maeqbawq yawbawq nga, yawjeq majeq laer lawr. Iqnan yawjeq majeq maqaer ma haeq, iqnan aer ma haeq, iqnan maeqbawq bawq-eu lawr. Iqnan maeqbawq bawq khoer, ngar nar ดินสอ lawr, ดินสอ yur-aer iqnan nar, iqnan nar ดินสอ yur laer ir-aer hawr pawr dmq dmq laer nar, yawqpov yawq nar lawr, yawqpov yawq nar khoerngae, yawqpov yawq nar, povpov-aer saq lawr, Maqle hmq taq mirnae haeq lawr, uqsawq yawnav turlar nar yawoer ka mirnae lawr, maeqbawq bawq yawoer ka mirnae taer taeq-eu arlawq, taer taeq-eu hmq gar javler hmq gar javler pov pov pov-aer nar teugar maeqbawq gar oekeuv nar khawf nuima suqsaq jir-eu beu. Aergeuf nar, le hmq taq-euq khoer nar, tiqhaeq aryamq smq gar dur nga laer-aq, aryamq keuvlar ngae tiqjawr-aq sawqseuvni ir nya nga. Ir, sawqseuvni lawr. Aqgeu jeq teugar bae yawjeq maqjeq tiqcaev taq mae lawr teugar deuvhaq laer kur-a, deuvhaq arlawq nyir deuq arlawq. Deuvhaq, deuvhaq teu, deuvhaq teu aqsiq tav ngae lawr. Aryamq tiqhaeq yaer zmq nga laq nyir deuq. Deuvhaq khoer tavlarni gharduq ardeuv-aq siqsiq-aer jawr-eu khoer aryamq yumq beu arlawq. Aerkhawf, arbawr bae tur-eu aryamq shaqlar ngae tiqjawr-aq, yaerbof ngaq taf jeq-anr nae kaef-aer khawr jeq maqngeur nya laq. Aerkhawf deuvhaq maqsiq tavni doer tur-ir nar, aqlaf khawf nar lar, tav khawf maqtav, aryamq khawf bawr smr jeq laer maqngeur nya laq nyir deuq arlawq. Ngar lawnmr-aq, teu nar-aer, arbawr tur laer lawr teu nar-aer maqtur-aq arlawq. Aerkhawf, mawrhaw khawf mawrhaw lawr, mawrhaw khawf mawrhaw nar, deuvhaq nae maqtur-aq arlawq. Aerkhawf micaer nae lawr-eu, micaer nar teu-aer dawrkhawf yawtiv tiv teu-aer, teu-aer aqjox maqnga, teu-aer deuv taef-aer khawf lawr, teu-aer deuv caev gharduq taef-aer khawf-a. Siqlar mir-a lawr nyir deuq arlawq. Teu navni huiq huiq-aer maqpar laejae ma daef lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae nyir deuq, aqgeu jeq aer geuf nga aernar, laeqhmq taq-eu khoer lawr, laeqhmq ngae aryamq tiq smq nga. Nar aerkhawf, laeqhmq taq-awr nae mr mir ngae tiqjawr, khawr jeq nga, awq jeq nga, tav jeq nga. Nar tiqjeq dzaq aernar, deuvhaq siqtav-aer ngae tiqjawr tiqjeq dzaq-anr par ciqcaev nya nar, ardeuv-aq Miqyaer gar mr-eu khawf tiqjeq dzaq-anr ciqcaev nya nya-a nyir deuq lawr. Ardeuv-aq Miqyaer gar mrni gharduq, maqlaeqhmq taq nar, maqsiq tav taq nar, ardeuv-aq aqdui ma mr ngae tiqjawr-aq, maqtav, maqtav, maqkhawr-a. Nar teumirnae ardeuv-aq hmq yapov, ngaq-aer maqhaeq nga. Ngar hmq yapov yawsar sar laer jawr ngae tiqjawr lawr, yawqhar yawqha noeqlar nya lawr. Sarsuq ni jawr ngae tiqjawr, ngar tiqjeqpaq yajanr nga laer lawr. Khoerjeq heujeq keuvlar ngae tiqjawr, ngar mrnya ni gharduq laer lawr. Toer noeqlar nya. Aqjeq mirnae nga aernar, maqlaeqhmq taq nar sarsuq ni jawr khoeryamq ghae, khoerngae lawr ghaq naq khoeryamq mae, maqlaeqhmq nar, mr ngae tiqjawr yawshaq nya laer toer noeqlar nya. Nar teumirnae, ngaq bae Miqyaer ngaq bae tiqjeq maeqnaeq laf. Yawsar sar laer jawrluf ngae teu, tiqjeqpaq janr-eu nga laer lawr. Ardeuv-aq yuf mrnya ni gharduq khoer, yawjeq majeq-aer, aqbar bimawr maqlar ni gharduq, ngar nar media paw janr mir lawr. Video taqtawf paw maeq-aer lawr. Dzeurlaf ngae nar video taqtawf paw nar, ngar nar aqcawq bae khawf ngaeqcawq-ir khawf yawshaq lawr. Aqcawq bae tanqsar-ir khawf yawshaq laer lawr. Nar teumirnae ngar nar yawqhar yawqha video haw haw-aer toer jawrjawr-aer saq-aer lawr nyir deuq lawr. Saqdawr khawf ngeur nar, yaqzaq ngae nae lawr, yaqzaq ngae nae ngar arjeq bidaeq dzeur-eu laer ngaq gharduq nar, daer khoerngae guv-aer nya le lawr. Arjeq tanqsar-ir nar yaqzaq ngae lawr, khoerghaq bae ngaqcawq bae, ngar nar ngaqcawq nae taef jawr beu yaqzaq ngae lawr. Ngaqcawq bae khoerjeq sar-ir nae, khoerjeq janr nae lafsher nae, maqngeur nar khawf tiqjeqpaq narhaq-ir nar, or bidaeq mae, bidaeq mae, bi aer mae. Nar teumirnae khoerngae yaqzaq ngae nae, tov laer taef ya tanqpuq mirnae, guv-ir nya lawr nyir deuq, ngaq nuima lafkhoer nar guv-ir nya. Nar teumirnae nymr nar, nymr maqngeur lawr, dzeurlaf ngae lawr. Nar video lawqmur janr ngae tiqjawr aqcawq-anr bae tanqsar-ir, aqcawq mae naeq ngaeqcawq-ir khoer ngaq gharduq arnav saq maqsiq nya. Aqcawq daelar maqsiq, aqcawq aerlar maqsiq laer kharngeur-eu jeq nuinoeq tser jeq yar jeq khoer noeqlar-eu baqda mirnae maqbaeq ler mirnae yawqhar yawqha lawr video haw haw-aer yajawr-a. Nar teumirnae Miqyaer ngaq bae maeqnaeq laf khoer-aq, nymr-anr sarsuq ni jawr-eu maqmr-ir aryamq khoer-aq video lawqmur haw dzawgeuf, dzawgeuf aryamq nga laer toer dzawgeuf-a lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, mr aryamq tsaqler ngae tiqjawr, aqjox yamr la laer aqbar hawmawr nae noeqdov nyani gharduq lawr. Miqyaer ngaq bae tmq maeqnaeq laf lof-aq nar teumirnae, ngar khawf laejae luf ma lawr. Toer sarsuq ni jawrjawr luf ngae tiqjawr video tiqjeqpaq maeq gar khoer hmq haw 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 laer lawr. Khoerjeq janr khoerjeq janr nga laer toer haw-eu lawr. Ngar nar, aqjox paq nga, maeqmyaq nar toer haw nar laqkhaq caer nya lawr nyir deuq lawr, video maeq gar lawr, video maeq gar dzawgeuf khoer nar laqkhaq caer nya lawr nyir deuq lawr. Tiqghaq paq nar gharduq nar yufkaf yur maqsiq lawr. Aerkhawf yufkaf yur lar mae dae lawr, tiqpov nav nar video haw-aer dzawgeuf nar lawr, tiqghaq taef jawr mae lawr. Sarjax zif-euq khoer-aer ceuv ya-anr nga lawr nyir deuq lawr, tiqghaq taef jawr nar lawr. Nar teumirnae, ardeuv ha aryamq jav ngae maqngeur nar khawf, sarlaev ni jawr ngae aryamq khoeryamq ngae tiqjawr, sarlaev ni maqjawr byov ni-aer lawr, yalaeqhmq nya, yalaeqhmq nya tiqjeqpaq gharduq lawr. Jeq maqjeq guiqlanq dawq ya maeq-aer nar khawf, guiqlanq dawq garkawv tafler-awr nae tiqjeqpaq povtser taq laer lawr. aqyawf jeq yawf-awr nae lawr, aqnyir deuq lawr, aqyawf jeq yawf-awr nae lawr. Nar teumirnae arlawq, aqdui ha nar laeqhmq-eu aryamq tiq smq ir nga laer-aq, deuv ir ngae tiqjawr arlawq, tav jeq-a de arlawq, nyir deuq lawr. Nyiq kawv tiqkawv ir ma. Nyiq kawv tiqkawv jov-aer taq ngaq-aer nar, nawr noeqtmq-awr geufmawf-eu aqjeq la laer yawduq lavbaw. Aqdui ha geufmawf-eu jeq khoer aqgeu jeq la laer yawduq lavbaw. Aqdui ha jawrluf-eu garkawv uqdzan taqngae de lawr. Garkawv uqdzan ngae nar nymr ma jov-aer paq nga. Ghovshaw khoer, ghovshaw khoer arlawq, aqjeq gaqbyov-aer-a de arlawq. Aqgeu jeq garkawv jawrluf nga-aer nar, gar mr-eu bawqtov aqjox-aer yatov la arlawq. Nyiq kawv tiqkawv nar, gar mr-eu bawqtov aqjox-aer yatov la aernar, nyiq kawv tiqkawv, nawr noeqtmq-awr geufmawf-eu aqjeq la laer yawduq lavbaw arlawq. Guirtsaf ma. Yamr-eu jeq armyav khof ghae-awr tiqkhof lafkhoer aqjeq arnav mr-awr, bala tiqsiq aqjeq mrjir, jawrnan tiqjawr lafkhoer aqjeq yamr pyeuf-awr, tiqnan sair tiqnan aqjeq yamr-eu nga laer byacaevni boftov tov taq-awr mr nar, noeqtmq-awr geufmawf-eu jeq za taef-a. Boftov tov taq-eu byacaevni ngaeq-aer ghae nar, mr-eu ngaeq-aer awqdzaeq lar-eu mae. Yamr jeq, yamr jeq khoer iqnan jeq yamr la maqngeur nar khawf, teusiq lafkhoer jeq yajanr la, teujawr lafkhoer jeq yajanr la laer, maqngeur nar khawf teukhof lafkhoer arlawq, teukhof lafkhoer jeq yajanr la laer teusiq duq taq nar, aqdui ha mr ngae arlawq, ngaeq-aer duq nar ngaeq mr ngae ngaeq awq nga laer nga lawr nyir deuq lawr. Tov mq nar khawf ngar yawkar yawjawr geuf tiqjeq mae lawr nyir deuq lawr. Teujawr lafkhoer jeq mr le, teunan lafkhoer jeq mr le laer lawr. Teu tafler-awr nae ngar yawkhav-aer laejae dav mae de lawr nyir deuq lawr. Teugar lafkhoer bae tif lafkhoer jeq aertaq nga aernar, nawr mirtsaq khoertav aqjeq ghae-eu laer daef-eu le. Garkawv uqdzan taqngae de lawr nyir deuq lawr. Nyiq kawv tiqkawv nar, nawr noeqtmq-eu geufmawf-eu aqjeq la laer yawduq lavbaw lawr nyir deuq lawr. Aqdui ha boftov tov lawr, tafler nae yawduq lavbaw, yawduq lavbaw. Narhaq dawq, nawr mirtsaq-euq khoertav aqjeq ghae-eu laer daef-eu le. Aqdui ha teudawq narhaq ngae tiqjawr, dzeurlaf ngae ngaq bae teudawq narhaq lawr nar-aq, ngar nar-aq, nuima aqjox-aer paq nga. Nuima nyaefsuf nyaefsuf-aer nuima paer paer sharnoeq jeq mae-a. Ngar sarjaev tiqjeq-a lawr nyir deuq lawr, ngar nar dzeurlaf ngae nar ngar nar yawqha yawqha khawf teu nar maqsiq nya-a lawr, Miqyaer-anr khawf teu nar maqsiq nya mirnae, yawqha-eu garkawv tafler-awr nar maqaer khof nya nya le nga la. Yawjeq majeq nawr aqjeq janr nae laqkhaq caer nya laer narhaq nar khawf, maqpar noeqdov nya mae. Yawqha yawqha sharnoeq-eu khoer nuima nyaefsuf-awr nae aqjeq-a ler aqjeq-a ler laer sharnoeq-eu khoer, sharnoeq sharnoeq nuima suqsaq nae nuima paer-eu yawqha yawqha lawr. Or nar aqjeq ghae laer teu narni laf laer lawr, yawqha yawqha khawf maqsiq nya laer lawr. Yawjeq majeq teudawq nga bae khoerngae narhaq lar nar, ngaq nuima arnavni suqsaq ir paq-aer maqsiq lawr. Aerkhawf nymr nar, tiqtiv aqduq lar nya lawr, ngar aqjeq gharduq daefle laer lawr. Ngar tiqtiv duq lar-iq de lawr. Khoerngae taf-a tiqtiv duq lar-iq lawr. Ngar nar Yeqsur Kali gharduq daef ma laer lawr, nyir deuq lawr. Nar teumirnae, nawr aqdui ha gharduq khawf bi sharnoeq keuv khawf maqmya. Nawr aqjeq gharduq daefle, aqjeq gharduq daefle aer ngae tiqjawr, aqjeq saeq nar khoerjeq yayaeq de lawr nyir deuq. Siqjir-anr tafler-awr nae yaeq nar, tafler-awr nae saeq nar siqjir yayaeq-a. Aerkhawf, saflar-anr tafler-awr nae yaeq nar, saflar tafler-eu jeq yayaeq-a. Nar teumirnae, aqdui ha aqjeq gharduq daefle aer ngae tiqjawr, nawr aqgeujeq gharduq daefle laer noeqcaev ngae, yawmuiq mae yanoeq caev-a de lawr nyir deuq lawr. Ngar pyurshuir gharduq daef-eu laf, maqngeur nar khawf ngar irkanr tsov muiq-eu gharduq daef laf, aqgeujeq-a. Nar teumirnae aqdui ha aqgeujeq paq-eu gharduq daefle laer aer ngae tiqjawr, noeqcaev lar ngae yawmuiq-aer sharnoeq de lawr. Siqjaq jir nar aqdui ha Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer dawrcoeni aernaeq nar, siqjaq jir-eu garkawv siqjaq jir-eu pawsaeq nar jaqshir mae. Arlawq nyir deuq lawr, dawrcoeni aernar lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer dawqkawq dawrcoeni aertaq, siqjaq jir-aq yapyav ir-a yacawv ir-a. Aerkhawf saflar taf jeq-aq, uqmaq maqbyav ya jir gmq-a. Arlawq, nar teumirnae aqdui ha, arlawq, par narhaq par ma, aqdui ha aqjeq gharduq daefle arlawq nyir deuq lawr. Nyiq kawv tiqkawv ir ma. Nyiq kawv tiqkawv jer dawq, nyiq lafkhoer bae nyiq kawv tiqkawv lawr. Nawr noeqtmq-awr geufmawf-eu jeq aqjox-aer mrpyeuf-eu laer le. Nawr noeqtmq-awr geufmawf-eu jeq Aqjox-aer mr pyeuf laer le. Aqdui ha aqjox mr pyeuf nmr. Aqdui ha nae noeqtmq taq-euq khoer aqjox mr pyeuf nmr. Ngar Yeqsur Kali daef ma laer aer-eu khoer, ngar aqjox mr pyeuf nga aernar, ngar khawf laejae-a lawq, khar ghaenya-eu lof-aer ghaq bif, khar ghaenya-eu lof-aer lawq, ghaqkhaer za-euq lof-aer ghaq bif. Teumirnae lawq, danqbae duq arlawq nyi deuq lawq. Saqlor arjeq bae khawf guiqlanq huiqma arlawq, tov-aer danqbae bae naeqlaf-eu lawq. Maqngeur law nar, safdawr safdawr-aer tov-aer khawf maqoe dov peuq-a arlawq nyi deuq lawq. Armyav pov guirdeuv deuv-aer, armyav pov saqsaq-aer tov-aer oe dov laf maqsiq de arlawq nyi deuq lawq. Tov-aer haw nga laer, yawdui saqnya de arlawq, nymr khawf maqdaq laer nya siq arlawq. Bala armyav siq geular, tiqkhof geular geular baq lawq, tov-aer ngaeqlar lawq. Aerkhawf ngaq-euq gharduq nar khawf maqdaq laer nya siq arlawq. Aerkhawf laejae dav ma arlawq, aqjox khawf par laejae dav maqsiq de arlawq nyi deuq arlawq. Tov-aer Morseq lof-aer ngar ngar lar ngaq ngaq nya, ngar khoerjeq maqjanr nya laer maqpar aer ma de arlawq. Kharjanr nya khoer janr ma arlawq nyi deuq arlawq. Teumirnae kharjanr nya khoer janr-eu mirnae guiqlanq pyeuf taef laer khawf janr ma arlawq. Guiqlanq khawf bipyeuf mawf mir-a nya nar lawq. Nar teumirnae tiqpov nav nar khawf sharnoeq lar nya, dawq ngaeq khaqlar ngaq ngaq tov ngaeq mirnae guiqlanq pyeuf mirnae laer heu laer lawq. Tiqpov nav tov sharnoeq lar nya de nyi deuq lawq. Aerkhawf aqjox ghae lawr khawf, aerkhof naeqlaf lawr, guiqlanq pyeuf mir de laer laf. Guiqlanq pyeuf mir-a nar khawf guiqlanq pyeuf mir-a laer aerkhof laf-awr, ngar khawf ghaq zalar paq-aer lawr, maeqhu paw, paw can dav nya paq-aer lawr nyi deuq. Ngar taef maqngeur, tiqgar jawr-eu arlawq, gar mrcawq deuq khawf ghaq bif-awq lawr nyi deuq lawq. Yamawr nar lawr, laejae-awq de laer, smq janr tsaq ngar de laejae-awq de laer-awq. Ngaq ha khawf ghaq za mawf mir-a de, nawq ha nae biflaf-eu gar lawr nyi deuq. Aqjeq mirnae ngar nar nawq ha maqaer nar ngaq ha maqsiq nya beu guiqlanq pyeuf mirnae laf teu laer lawr. Cawtser-eu jeq khawf pyeuf nga lawr nyi deuq. Nar teumirnae nyi deuq arlawq, irkanr baw jawr tsawrhaq yawqghaq navluf khawf par kur cawq ma de arlawq nyi deuq arlawq. Aqdui ha khar mr nya jeq-anr bae mrlar-awq laer lawr. Dzaqguq deuq-anr jeq par kur cawq duidui ma arlawq. Mrlar-awq de laer lawr. Ngar khoerjeq maqmr nya, khoerjeq maqmr nya laer maqhaw ni, aerkhawf aqgeujeq mr nya laer khoer maqhaw ma arlawq nyi deuq arlawq. Kur cawq ma de arlawq. Mrlar-awq laer lawr. ใจมากค่ะ jeq arlawq. Ok, amen arlawq. Mrlar-awq de arlawq, bur de arlawq. Ok, ircaf ma-aer. Gar jawrluf-a, smq kawv tiqkawv arlawq nyi deuq lawr, smq kawv tiqkawv nymr nyaer byov nar maqgeuf nya lawr. Smq kawv tiqkawv-aer ma hae, smq kawv tiqkawv nar geujeq aertaq nga aernar, pyeufluf-eu sarkhaq tsermr-awq lawr. Pyeufluf-eu sarkhaq tsermr-eu bawqtov tov garkawv tafler-awr nae aqjox yatov la aernar, pyeufluf-eu sarkhaq tsermr-eu guircaf ma. Myavnuiv tiqnuiv nae haw-euq navmaqtser, nyiq nuiv luf nae haw nar, hawmawr maqdzaeq nya-eu lof-aer durni, nymq-mr jawqlaw jawrlawr pyeufluf-eu sarkhaq tsermr-eu khawf, ghawqmya dzerdzaq-anr nae tsermr nar muiqdzaeq mae. Myavnuiv tiqnuiv hawmawr navmaqtser nyiq nuiv hawmawr nar muiqdzaeq paq lawr nyi deuq lawr. Nar hawmawr maqdzaeq paq. Nar teumirnae sarkhaq tsermr-eu aerkhof-aer jawqlawr jawrlawr pyeuflar-eu jeq lawr. Jawqlawr jawrlawr pyeuflar jeq khoer aqjox ghae la laer lawr. Nar tsermr khoer nar muiqdzaeq nga. Jawqlawr jawrlawr khoer aqjox haw nga teu aqjox haw nga laer lawr. Tov tsermr khoer haw muiqdzaeq nga. Ngar lawkheu kar-eu lawr. Ngar lawkheu kar-euq mirnan hawqnan lawr. Mirnan hawqnan, mirnan hawqnan ngar mirnan taef lawr, mirnan taef. Ngar ngaq mirnuiv arjuiv juiv mir lawr nyi deuq. Ngaq mirnuiv arjuiv juiv mirnae ngar lawkheu kar jawr-eu lof khoer arjuiv pyav le teu lawr. Taef piq taeq taq le lawr. Taef tiqnuiv taef piq taeq taq-eu khoer, iqnan khawf arjuiv juiv mae lawr. Aqjeq mirnae juiv maqsiq lawr. Ngaq mirnuiv, mirnan nae juiv-a lawr. Taef pyav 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 ner jeq mae. Taef jeq jeq lawr. Aerkhawf teu iqnan nar teu nar maqgaq lar nya. Nar mirnan nar ngar lawkheu kar jawr-eu ngae nar mirnuiv arjuiv juiv laer khoer, ngar mirnuiv taef arjuiv juiv khoer taef daeq daeq lawr arjuiv pyav daeq. Lafkhoer paw juiv mir-aer lawr aqjox bi pyav naeq lafnyir tov pyav maqgeuf nya beu nar tov tiqtsov nae tov daeq daeq ya pyav-a lawr nyi deuq. Nar teumirnae mirnan khoer ngar lawkheu kar naeq lawr nar ngar arjuiv juiv nya laer tov-aer pyav pyav-aer lawkheu kar khoer nar ghaq lawq lmqmr jav le. Ghaq lawq lmqmr jav khoer arjuiv juiv mir-aer lawr nar tiqnuiv taef haw khoer taef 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 khar-iq laer lawr aqjeq-aer paq nga. Ghaq lawq khoer hmq lavdzeur laer lawr nar ghaq lawq-aer hmq nar nyiq hmq jav-a lawr tov-aer tiq hmq laer tov tiq hmq laer lawr nar ngar arghanr cae ni yawmuiq ir ma laer tov noeq ma lawr nar keuka keuvlar-a lawr tiqnuiv taef jav mir-aer lawr. Nar tiqnuiv taef jav khoer maqdur ler-eu beu tiqnuiv taef haw khoer-aq maqmaq-eu beu maqmaq taef maqngeur nar aqjeq-aer paq nga. Irkeuv keuvlar maeqlaf le teu laer lawr tov noeq lar-a laer her maq irkeuv saq le teu laer lawr. Maqtser maqtser tsawr maqaer geuf nar maqtser pav nya nya-aer geuf tiqnuiv taef haw nar lawr nga lawr. Lawkheu kar-euq khoer lawr. Nar teumirnae nyiq nuiv haw nar par maqjeq lar nya. Maqjeq lar nae hae lawr lawkheu taef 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 ghaq lawq ghaq lawq-aer nar Aqjox le, lmq lawr lmq lawr ghaq lawq-aer nar arjeq luir dzeur paq arlawq, lmq lawr, ถ่าย baw, ถ่าย baw nar lmq arlawq, lmq lawr yawtiv tiv lawr ghaq lawq-aer nar arjeq khoer dzeur paq arlawq, ngeur mae-aq le. Maqsiq ngir-eu ma. Aqjeq lar laer khawf tiqpov-aer kov laf lawr maqngeur nar. Nar teumirnae arlawq, aqdui haq nar miqnui tiqnui haw-awr nae lawr, haw nar maqcar nyiq nui haw nar muiqjeq nya arlawq. Nar teumirnae aqdui haq, aqdui haq boftov tov nga tiqjawr khawf jawrlawr jawrlawr arlawq, sarkaq ya haw nga arlawq, tsawrhaq aqjox haw nga laer lawr, aqdui haq boftov tov khoer aqjox nga laer lawr, tiv arlawq, hawlar mae haeq aqjox nga laer, tiv, aqsur nae bi haw nga aernar, mrcawq-euq hawkhaeq-anr nae haw arlawq, gar mrcawq deuq arlawq, aqdui ha bae cawba-euq, aqdui ha dawqpae jawr-eu deuq-anr bae, aqyawf ha aqdui ha nae boftov tov taq-euq khoer aqjox la laer bi haw caw-eu arlawq, bi haw-eu arlawq, aqyawf ha yawr haw-eu hawmawr lef laer lawr narhaq-euq arlawq. Ghawqmya pov ngaq gharduq khawf tov-aer narhaq-eu tov-aer caw cir-eu deuq, nuima bae deuq lar nya arlawq ngaq gharduq. Aqjeq mirnae nga aernar, ghawqmya pov piqbanq lar arlawq, nuima nar lar nya arlawq, ghawqmya pov nar or ngaq nae mr-eu deuq maqtsaq nya laf laer deuq arlawq. Aerkhawf aqdir ma-aer lef nar, khoer hmq hawmawr-eu teu-aq yawmuiq nya arlawq. Khoer danqbae ngae nar mae arlawq. Aerkhawf nar-eu khoer hageuf-awr nae lavsav dav nar, aqdui ha nae mr nar maqtser arnavni muiqlar paq maqsiq. Nar teumirnae ghawqmya pov ngar nar miqdui dui nya arlawq. Yawqhar yawqha mrlaeq-euq khoer hageuf coer-awr nae, yawqhar yawqha yawlaeq mya laer hawmawr nya khoerghaq bae ngaq nar yawkhav miqdui dui nya. Aqjeq mirnae ngar nar ngaq gharduq yawtiq mirnae, yawqhar yawqha hawmawr nae yawqhar yawqha geuf coer khoer yawqhar yawqha par-eu lar-eu yawkawr-eu par nya-eu beu, par muiqdzaeq lar nya-eu beu, nar ngar maqhageuf nar khawf ngar maqmuiq dav lar nya-eu beu nar teumirnae, ngar miqdui yawkhav dui nya tov-aer tsawrhaq bae nar, ghawqmya pov ngar khawf yawqhar yawqha khawf dae mya lawr. Aqjeq mirnae maqhageuf jeq mirnae maqyawm lar-eu lar ghawqmya pov lawr. Aerkhawf, Miqyaer garma, par-eu garma danr mae laer tov jan ma arlawq nar, Miqyaer nar khawf tiqpov daef dov nae maqpar arlawq. Aqjeq mirnae ngar nar cawqguv-ir nae arjeq nar lar jan arlawq. Teumirnae arlawr lawr-aer arlawr lawr-aer tov parlar taef laer tov jan ma arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha daefzir yawqghaq navluf daefzir khawf, par-eu jeq khoer lawq tiqpov taef-aer dov laer aqjeq mirnae maqpar lar nga aernar, ghawqmya pov arjeq nar lar dzeur mae lawq. Nar teumirnae arlawr lawr-aer yawqjeq yawq-aer jeq yawq-aer Miqyaer tov parnaeq laf nga laer tov-aer ghaqbyov mya daef lawr nyi deuq lawq. Miqyaer bae nuijan anr-eu khoer taqbi-aer siq lawq nyi deuq. Nyiq tiqjeq aer ma. Nyiq tiqjeq khoer-aq yawr-aer taq nga aernar, lafnyir paw jawr-eu deuq-euq hawkhaeq-anr nae haw. Lafnyir paw jawr-eu lawq. Aqsoeq nar naqba tif nar khawf gar mrcawq lawq, dawqpae pae jeq jeq-eu, dawqpae pae jeq jeq-eu nae yabi haw nga lawq. Dawqpae pae-eu tsawrhaq nae yabi haw. Ghawqmya pov aqdui ha nae mr-eu gar khoer-aq, dawqpae jawr tsawrhaq maqkawq bi haw peuq nya lawq. Teu nar, lavsav dav-eu jeq hawr guiqlanq tiqjeq bi taeq taq gar tov mawrlar nya daef lawr nyi deuq lawq. Nar teumirnae, aqdui ha tiqkawv le jeq dav ma lawq. Tiqpov yawq nar yabi haw peuq nga nae, nawr ngaq bae tiqpov haw naeqlaf shir laer nar, Aqda Miqyaer-awr ngaq bae nuima taqbi paer naeqlaf, ngaq bae nuima taqbi nar naeqlaf laer khawr ma sar nga nae nyi deuq lawq. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv le jeq dav ma lawq. Aqdui ha mrmuiq ghaq-awr nae, or ngaq or bawgawq-awr tiq yaer-or maernmr mawr laer tiqpov haw naeqlaf shir laer tov-aer tanqsar-ir nya nga lawq nyi deuq lawq. Ngar khawf laejae ma daef lawq. Ngar khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf lawr, hageuf nyani laer lawr. Ngar khawf muiqdav mawf nya de arlawq. Nar teumirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf lawr ngar khawf. Oke nar teu taef maqngeur lawr nyi deuq lawq. Nyiq tiqjeq nar sawr-aer lof-aer, lafnyir paw jawr-eu deuq arlawq, aqdui ha-eu dawqpae jawr taef maqngeur, aqdui ha gar mrcawq taef maqngeur arlawq, lafnyir paw jawr tsawrhaq aernar khawf, geujeq gartaw paw lafnyir paw tsawrhaq deuq oelar-eu maqngeur nar khawf, aqyuif aqnyir garmanr kaq gar civ jawr deuq lawr, yawqha hawkhaeq nae aqjox haw la laer lawr, aqjox haw la laer khoer hmq bae, ya hageuf ir nga lawr, aqjox ir nya laer lawr. Nar smq kawv tiqkawv nar, nymr-anr pyeufluf-eu gar nae haw arlawq, nymr pyeufluf gar nae haw aernar, aqjox pyeufluf nga laer lawr, aqdui ha khawqmya jirdzaq-eu haw nga lawr, nymr pyeufluf khoer aqjox la laer lawr. Nar yawkawv tiqkawv nar, aqkar hawkhof lar ngae aqjox-aer mawrlar-eu jeq la laer haw arlawq. Ghawqmya pov gardzaq garkawv nymr pyeufluf ngae-aq, yawhuiq ghardur nga arlawq. Aerkhawf aqdui ha tiqnan dzeur ir-awr nae aqdui ha tiqpov hawkhof lar nar, or, khoer garkawv khoer cuivcuiv taef aqjox-aer ghae ir nya ler laer noeqlar paq arlawq nyi deuq lawq. Tov noeq-eu jav haw maqsiq arlawq nyi deuq lawq. Ngar khawf ghawqmya pov jav haw mya lawq, ghawqmya pov jav mya arlawq. Ngaq gharduq nar, ngaq gharduq nar myaqmyaq nar, nuidur nuilov garkawv nae geur dovdov mirnae arnavni jav ghardur maqsiq arlawq. Nuima paer khawf, khawr yawqha nuima taef khawf geuf yawmyaq laer tov-aer, kir tov ghae mir lawr nga lawq. Nar teumirnae ngaq gharduq nar armya pov hawkhof laer nar tiqpov nar nar safdawr lar paq-aer ngae nya, garkawv tir nae aqjox-aer cawqpuq lar nya maqsiq, garkawv tir nae aqjox-aer laeq nya maqsiq laer, irkhanr bawjawr tsawrhaq deuq tov ghae haw maqsiq lawq. Ghae haw nar ngar khawf ghae haw maq laer tov-aer ngaeq lef nya mae de arlawq. Nar teumirnae nyi deuq arlawq, aqdui ha bawqdov tov ngae tiqjawr, aqkar arlawq, aqkar hawkhof lef ngae tiqjawr aqjox-aer mawrlar-eu jeq la laer haw arlawq, ya haw. Ircaf ma haeq oeqkawv tiqkawv lawq. Oeqkawv tiqkawv nar, aqjox aertaq ngaq-aer nar, mawf-eu jeq maeqhu maeqnan lavbaw tsaq lawq. Mawf-eu jeq khoer maeqhu maeqnan lavbaw tsaq. Mawf-eu jeq aer khoer aqdui ha mr paq-aer ghae-eu jeq, aqdui ha mr laer ghae-eu jeq khoer lawq. Khoerjeq khawf mr mawf, khoerjeq khawf mr mawf, jeq mr paq-aer ghae, hmq jeq khawf mr paq-aer ghae lawq. Ircaf ma haeq, maeqmyan ni-aq yawawq jeq, yawtaeq jeq-anr mr-eu khof gha-eu mirnae, yawhuiq jeq mr paq-aer ghae-eu jeq maqmr-aer byaer-awr nae bijav nya-eu mae. Nar teu nar ngar khawf maeqmyan nar, ngar khawf myav pov ghae nya lawq. Nyiq deuq lawq. Khoer, teugar yawtaq nga nar yawawq jeq hawr-eu taeq-eu jeq lawq. Taeq-eu jeq khoer mr-eu khof gha-eu, mr-eu khof gha mirnae, yawhuiq jeq hawr-eu mr paq-aer ghae-eu jeq khoer hmq bae byaer-awr nae lawq, maqmr le nyani saq-eu. Ngar khawf armyav pov ni ghae maqsiq. Ngar khawf ghae luf myav lawq. Jeq maqjeq ngaq-euq gar nar, tiqjawr lafkhoer bae ghae nya nar video tiq hmq lawq. Khoer hmq yajanr dov nya lawq. Aerkhawf nge mr laer ghae-eu tiqjawr haeq lawr. Jeq maqjeq aer ma. Printer hmq cawv-ir nga jeq laer nar khawf printer hmq lavsaq gharduq aryamq khawf ya zmq lawq. Nar yawjeq maqjeq khoer hmq ya check-ir nga, live hmq gar ya check-ir nga, เครื่องเสียง hmq ya check-ir nga, ir khawf aryamq khoergar bae khawf paer ya ir lawq. Nar hmq myav pov teugar mawrcan baqda mirnae haeq lawr. Gar mr paq-aer ghae-eu jeq hawr yawhuiq jeq mr-eu maqdan. Mr-eu maqdan mirnae aqjox ghae lar nga laer tiqpov geu ka lef ma haeq. Nymr ngar khawf ghae luf ma lawq. Lawq. Ok. Geu tsaf le ma. Mr paq-aer ghae-eu jeq-euq sanqpaq maqgeuf nar, zaqkhav yageuf mae. Tsawrhaq arghaq tiqghaq-euq nuikhanr hawr-eu yawmawf-anr navmaqtser, baqmaf baqmur-eu yawmawf hawr-eu aqpyar-anr yataq huiq jeq mae lawq. Teu nar yawdoer muiq dawq nya lawq, nyiq dawq lawq. Aqdui ha bi tserpav bi pav nya paq-aer ghae dawq nya de lawq, nyiq dawq. Aqdui ha mr paq-aer ghae-eu khoer hmq maqmr nar, sanqpaq maqgeuf nar zaqkhav yageuf-a lawq. Sanqpaq geuf nar arciv yawshar-eu beu lawq. Yawshar-eu beu aerkhawf zaqkhav nar, yawshaq maqngeur nya la. Nar teumirnae ngar mr paq-aer ghae-eu khoer hmq sanqpaq, khoer-eu sanqpaq maqgeuf mirnae arsaq saq nar nya ngar zaqkhav yageuf beu mrjir laer laejae-eu laer mrjir laer laejae-eu arnavni zaqsaq-aer khawf ya mr-eu ngar aertanq puq luf mirnae aer ma lawq, nyiq dawq lawq. Nar teumirnae aqdui ha yawmawf khoer jeq yabi pav nya nga lawq. Aqgeu jeq garkawv yawhuiq gha, aqgeu jeq naqba tif bi taq taq la, aqgeu jeq mr paq-aer ghae la, hawr-eu yawawq jeq la, yawtaeq jeq la lawq. Tiqpov nar nar yawtaeq-eu jeq hawr-eu yawawq jeq khoer hmq taef-aer tsov khawr tsov taq nya. Yawawq mirnae tmq maqdir mr ma laer lawq. Aerkhawf yawhuiq jeq gar yawma khoer hmq byaerdzae-awr nae, maqngeur nar khawf mr paq-aer ghae jeq khoer hmq byaerdzae-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq mrjir-eu taeqlar-eu suflar-eu mirnae le yawmuiq lawq. Ngar khawf myav pov ghae luf ma. Nymr khawf tanqpuq luf ma. Nar teumirnae aqdui ha yapar nya lawq, nyiq dawq lawq. Aqdui ha ya aqyawf arduq artiv yabi shaq nya lawq, nyiq dawq lawq. แบ่ง ไทย พอ nar เฉลี่ย lawq, เฉลี่ย lawq. Nar teugar tiqdawq jav siq. Yawqha-euq lawq nuidur nuilov maqngeur, aerkhawf baqmaf-eu hawkhaeq-anr nae ya haw. Yawqha mr mawf ngae mr, yawqha mr mawf ngae maqmr toer navmaqtser lawq. Aerkhawf baqmaf-eu gar lawq, baqmaf-anr muiqni ya mr nga lawq. Saqlaq lof-aer arjeq teudawq myaqmyaq ni ngaeq mae. Aqgeu jeq mr khawf, aqgeu jeq ya mr khawf, baqmaf-eu gharduq jeq hmq noeqkeuv laer lawr nyiq dawq. Yawqha-eu gharduq maqngeur, aerkhawf baqmaf-eu taf-eu jeq nar, aqyaer taqhuiq nga lawq. Yawjeq majeq ngaq ha maeqbawq bawq-eu jeq jav nar, maeqbawq bawq lof-aer ya mr-a. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqghaq navluf aryamq smq-anr nae, yawqghaq navluf tiqkawv nuir-anr nae tiqkawv lof-aer ja-eu, baqmaf baqmaf-aer ja-eu. Nar teumirnae baqmaf ngaeq lof-aer ya mr-a. Aerkhawf yawqpov yawqpar-eu jeq jav mae laf nar khawf jav mae. Aerkhawf aqjeq mirnae par-eu le, maqngeur nar khawf tersuf lar aqjeq laer ya ja shaw nya, heqpaw nya jav lawr nyiq dawq. Aerkhawf khardur kharlof-aer kharpar mawf-eu toer maqpar nya. Aqjeq mirnae baqmaf-eu gar, baqmaf nae bawqtsaq-euq khoer aqyaer taqhuiq-a nyiq dawq. Nar ngaq kawv tiqkawv ir ma. Ngaq kawv tiqkawv nar jawr taq ngaq-aer nar, narhaq paq-aer ghae-eu jeq narhaq-awq. Narhaq paq-aer ghae jeq narhaq-awq. Aqdui ha bawqtov tov, bawqtov tov garkawv tafler nae aqdui ha narhaq paq-aer ghae jeq khoer ya narhaq nga. Aqgeu jeq ya narhaq nga-aer nar tif lawq. Tif nar jawr taq ngaq-aer nar, aqsurghaq-anr guiqlanq pyeuf-awr gardanr coeqni mr le. Aqdui ha bawqtov tov ngae tiqjawr narhaq-eu dawq khoer ya jav nga. Narhaq-eu dawq khoer yawjeq majeq aqdui ha tiqjeq paq mr laer bawqtov tov khoer narhaq-eu dawq lawq. Aqdui ha nuima lafkhoer bae narhaq-eu dawq khoer tif. Aqgeu jeq nga-aer nar, aqsurghaq-anr guiqlanq pyeuf-awr gardanr coeqni mr le. Yawjeq majeq tov maqaer ma, arlawq. Ngaq ha gar mrcawq deuq tov-aer ghaq biflar-eu, arlawq. รายการ pawnae tov-aer, yawmir narluf tov-aer oe-aer tiq ghaq tiq ghaq oe-aer ghaq biflar-eu, arlawq. Teu hmq nar ngaq ha-euq bawqtov nga nae, lawq, ngaq ha bawqtov tov taq-eu tiqjeq nga, ngaq ha mr laer ghae-eu tiqjeq. Nar aqsur ghaq-anr bae guiqlanq pyeuf-eu gardanr coeq laf, lawq, narhaq dawq teu lawr. Narhaq luf-eu ghaq-anr bae, arlawq, narhaq luf-eu ghaq-anr bae tiqdawq maqngeur nar tiqdawq ghaq bya-ir beu, arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khaqzaq gharduq guiqlanq pyeuf taef laer tov jan mya. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha khaqzaq aer nga laer-aq, aqdui ha teugar Taiq mirkhanq taef jawr maqngeur-a. Mar mirkhanq, Laf mirkhanq, Vietnam mirkhanq, ghawqmya mirkhanq jawr-a. Nar ghawqmya gar ha nar Kalizaq maqha geuf mirnae, online teu baqda mirnae ya sarcaf ghae nga. Aqyawf ha mae bi keuvle-anr, aqyawf ha Miqyaer dawqkawq yagaq ni. Aqjeq mirnae nga aernar, yawjeq majeq tiq ghaq, yawmeuq yawq nar Kalizaq bae maqha geuf mirnae maeq-eu ghaq khawf maqjawr beu tiqgar nav nar, yawqha yawqha yaepov caer beu. Aerkhawf aqdui ha online pov teu video lafmur jav-eu Miqyaer dawqkawq garkawv jav teu sarcaf ghae nar, aqyawf ha yawjeq majeq maqyaer maqyaer mawr-ir nar, aqyawf ha ghaq zalar. Ghaq baqbaq khoer maqpar jan ma laer noeq khoer ghaq zalar nae par turlar nya. Nar teumirnae, mr laer ghae teu gardanr, arlawq, aqjox caeq nga guiqlanq pyeuf nga aernar, aerle nar, arlawq, hawluf-eu, arlawq, aqkaqzaq gharduq guiqlanq pyeuf mae laer tov jan ma, arlawq, nyir dawq. Nar nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv nar, mr-eu gharduq maeqhu maeqnaq, maeqnan nan-anr aer geuf nya nga lawq, tmq tiq mawr gardov nga lawq, maeqnan nan-eu tsawrhaq jawr mae laf. Mr-eu gharduq narhaq dawq nyiq dawq tiqdawq nar, mr-eu gharduq maeqhu maeqnan nan-eu ghaq jawr mae laf. Aqdui ha bae sheuqghanq sheuqbyov-eu, aqdui ha bae sheuqmaeq nya ghaq jawr mae laf. Smq kawv tiqkawv nar, aqdui-anr nuinoeq nuidur maeqbawq bif nya-eu aqsur ghaq laf. Aqdui ha bawqtov khoer mr pyeuf ni gharduq aqdui ha maeqbawq bif-eu, aqdui ha nuidur nuilov bif-eu khoer, nuinoeq khoer bif-eu khoer aqsur ghaq laf. Aqdirma aernar, yaerdawq khawqnymr gar mrcaw deuq yawqha navluf jawr mae, arlawq. Nar khawf jawr ma, aqdirma aernaeq nar, aqda saqlor jeq hawr, aqma saqlaqma maqlor ngae sir, arlawq, jawr mae. Aerkhawf, aerlef nar aqyawf ha nar nuima keuvkeuv-aer aryamq bifnaeq mawf mae, arlawq, nyir dawq lawq. Ngaq-euq gharduq nar ngaq-euq gharduq taef-aer saqnya, arlawq. Yawqha yawqha saqnya, maeqbawq sarbawq ir-eu, aqcawq bae tanqsar ir-eu, aqcawq bae ngaeqcawq ir-eu deuq, ngaq-euq gharduq yawqha yawqha gardeuv yawkhav yadeuv nya, arlawq, yawsaq nya ngaq-euq gharduq. Nar, teu nar yawmuiq maqnga daef, arlawq, nyir dawq. Teu nar ngar jadov ngar ngaeqdov teu nar yawmuiq maqnga. Teu hmq yapar nga laer aer geuf, arlawq, nyir dawq lawq. Ngar nar, yawqha yawqha pyeuf jeq khoer ghawqmya jeq ngaeqdov lef ma lawr, nyir dawq lawq. Aqgeu jeq mirnae ngaeqdov nga aernar, aqdui ha khawf bisiq nya, guiqlanq khawf bi sharcaw laer khawf teumirnae khawf ngaeqdov ma, arlawq, ngar ghaq ba jeq. Nar teumirnae, aqdui ha nuinoeq nuidur bifnaeq laf-eu ghaq yajawr nga, saqlaq laf, aqma aqda laf, irkanr bawrjawr deuq aqdui ha mr ngae tiqjawr aqjox sharnoeq le, arlawq, nyir dawq. Nar yawjeq tiqjeq nar, aqjeq aqmyan yamr jir-eu laf, pyur armyav ni yazmq laf, yazmq nga, arlawq, nyir dawq lawq. Teu nar bawqtov tov nga, armyav yamr jir le, aqdui ha nae bawqtov tov taq-euq pyur arnavni zmq laf laer lawq. Nar ngaq jeq tiqjeq nar, mr-eu gar mr-euq gar aqjox-aer aqsur ghaq nae bi tser mr-eu, arlawq. Teu hmq nar aryaer yawkhav-aer huiq nya de, arlawq, nyir dawq lawq. Tser mr-eu, arlawq, tser mr-eu ghaq maqjawr nar, muiqdav lar-eu jeq maqjav nya, arlawq, nyir dawq lawq. Tser mr-eu ghaq maqjawr nar, yawjeq majeq gar nar aqdui ha nae mr-eu khoer, aqgeu gar yawmuiq la laer maqhaw dov nya nar khawf laqkhaq maqcaer. Aqgeu gar maqmuiq la laer maqhaw dov nya nar, par-eu khoer hmq maqjav nga. Nar teumirnae, arlawq, tser mr-eu khoer hmq nar, tser mr-eu teughaq jawr nar yawmuiq nya. Aqdui ha nae khawkhaeq nar, yawqha yawqha khawkhaeq nar, tsaq mya tsaq mya tsaq mya laer tawq haw beu. Aerkhawf gaqjeq aqcawq pawnae haw nar maqtsaq-eu beu, arlawq. Nar teumirnae ghawqmya ghaq-euq khawkhaeq nae ya haw nya nar, ya car nar naq lar nga, aqgeu paw kanr jeq nga, aqjeq gar ya par la laer lawr ya haw lar nya, nyir dawq. Nar teumirnae aqdui ha nae mr-euq khoer-aq, aqcawq nae khawf ya bi cawtser haw nya nga, nyir dawq lawr. Nar aqsoeq aer maqlawr, aqcawq nae bi cawtser haw nya-eu tsawrhaq bae ngar yawkhav myav navnav nya, arlawq. Aqjeq mirnae ngar nar khoerghaq nar yawnya nga, khoerghaq nar yanya lar nga, nya lar mirnae lawr. Teumirnae myav navnav nya, arlawq, nyir dawq lawr. Nymr tiq aryamq lafkhoer nar, arlawq, teugar bae yajir nga, arlawq, nyir dawq lawr, ngaq kawv tiqkawv, arlawq. Aqdirma aernar nymrcif nar, jawqdeuv khof lafkhoer bae jawrjir laer dur-aq, myav kawv jav nga siq, arlawq, nyir dawq lawr. Khar nar jawrjir taef-a laer noeq ma. Nymrcif aryamq lafkhoer nar guiqlanq sharcaw jeq, arlawq, guiqlanq sharcaw jeq nmr maqjav nga siq, arlawq, nyir dawq lawr. Tiq ghaq maqbuf laer nga, arlawq. Yawqnan lof bae guiqlanq huiqma de, arlawq, nyir dawq lawr. Nymr danqbae nae saqsaq keuvni tiqkawv lof-aer ngaq nae jawr nae, arlawq, ghaq bifnaeq laf, arlawq, guiqlanq huiqma de, arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq tiq ghaq maqjawr nga, arlawq. Tiq ghaq maqjawr khawf tiqjeq maqghae, arlawq. Aerkhawf ngar guiqlanq bi sharcaw jeq jav ma, arlawq, nyir dawq lawr. Nar teumirnae, Guiqlanq bi sharcaw jeq tif nar khawf nisawq gharduq arlawr nyir deuq lawq. Nisawq gharduq nisawq nar, ardeuv aqsiqnya lof-aer ABS 36 nya nga nae nyir deuq ABS 36. Nisawq nar arcuiv ghaq parya sar mae arlawr nyir deuq lawq. Teumirnae arlawr nyir deuq arlawr ngaq ha bae, ngaq ha khawf, ngaq ha gharduq lawr, ngaq ha gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf lawr. Gar mr, nyir deuq khawf nymr jawr-eu gar mr cawq deuq arlawr nyir deuq lawr tif nar khawf nisawq gharduq arlawr ABS 36 aqyawf ha nuima laeqhmq-eu, aqyawf ha khavbaev kanr-eu jeq khoer arlawr Miqyaer nae puirpyaeq-awr nae laqkhaq caertavni arlawr deugar yaerdawq khawf nymr oekeuv ngae jawr nuisar of jeq za-awr nae arlawr ya of-ir nyani gharduq lawr. Nar nyiq jeq nar aqsur aer lof-aer gar mr cawq deuq arlawr ghaq arlawr Miqyaer nae oe-eu ghaq hawr yasiq jawrganr arlawr tiqbyan tiqlof mr davlef nyani nar smr jeq tiqjeq arlawr. Smr jeq tiqjeq nar, yawpov navluf toer bi sharcaw luf ma arlawr teugar jawr-eu zaqdeuq hawr-eu jarlif dzawzaq deuq arlawr. Myaqmyaq nar tiqghaq guiqlanq bi sharcaw jeq maqjav nar ngar teu smr kawv taef bi sharcaw ma arlawr nyir deuq arlawr. Nar teumirnae arlawr smr kawv tiqkawv nar aqsur aer lof-aer jarlif dzawzaq deuq hawr-eu sanqbof dzawzaq deuq bae khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf arlawr nyir deuq lawr. Nawq ha guiqlanq sharcaw jeq maqjav mirnae ngaq-eu, ngaq ha gharduq bae khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf lawr nyir deuq arlawr. พระเจ้าส่งกำลังครับ พัฒนา เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปยาวๆ ครับ Aqmeq arlawr. Aqmeq arlawr. Guiqlanq huiqma de arlawr, ardov non arlawr. Guiqlanq huiqma de arlawr. Ardov non, jawrsar dov maqsiq arlawr, ardov non arlawr. Gar mrduq yawshuif mr yawkhoer jov ghae luf maqsiq arlawr. Arlawr nyir deuq. Nar teumirnae nymrcaev yamq lafkhoer nar, tiqkawv lof-aer guiqlanq sharlar ma arlawr nyir deuq lawr, tiqkawv lof-aer guiqlanq sharlar ma. Ghawqshaq ghaenya Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-awr hae guiqlanq huiqma de. Ngaq daefzir gharduq bae Miqyaer-awr nawr bawqtov tov, bawqtov tov garkawv tafler-awr nae nawr maeqnaeq laf gar guiqlanq huiqma. Miqyaer-awr nawr bawqtov tov nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, ngaq ha-eu daefzir gharduq khawf Miqyaer-awr nawr bawqtov tov naeqlaf gar guiqlanq huiqma. Teunav taef maqngeur Miqyaer-awr hae nawq-eu saevdzeuf ngaq ha-eu khoertav byaer-awr naeqlaf lof-aer ngaq ha nawq lof-aer bawqtov tov nyani nawr par maeqnaeq laf siq lawr. Nawq lof-aer bawqtov tov nya-eu sawqseuv ni yaer-eu, nawr sawqseuv ni yaer-eu Miqyaer mirnae, nawr arduq artiv jav-eu Miqyaer mirnae, ngaq ha khawf arduq artiv jav lar-awr sawqseuv ni yaer-eu zaqmiq zaqyo pyeuf nyani Miqyaer-awr nawr maeqnaeq laf siq lawr. Nawq-eu saevdzeuf tmq ngaq ha-eu daefzir bae bidov lar naeqlaf siq. Bawqtov tov garkawv tafler-awr nae, aqbar barma hawmawr maeqhu paw garmanr kaq gar nawq-eu khawkhaeq nae khaqdzer mq khoertav yaw-awr nae hawkhav lef-awr nae hawmawr-eu lof-aer ngaq ha hawmawr nyani Miqyaer-awr nawr ngaq ha-eu myavnuiv-anr bae yawqghaq navluf-eu myavnuiv-anr pannaeq laf siq lawr. Teugar danqbae nae yajawr luf-eu yawqghaq navluf-eu bae Miqyaer-awr hae aqyawf ha-eu daefzir tiqghaq paq nav gharduq ghawqdoer doer-awr, tiqghaq paq nav gharduq nuima ghaq baqbaq gar jawrluf nar khawf, Miqyaer-awr nawq-eu dawq ngaeq-aer lawr. Nawq-eu nuisar of-eu jeq hawr nawq-eu gaq jeq tiqbyan tiqlof saerkhav naeqlaf siq lawr. Aqyawf ha ghaq baq-eu nuima lafkhoer narluf-eu khoer yawshawr saflar-eu nawr tiqpov toeqciv-awr nae, narluf-eu khoer Yeqsur tsawrmyanr mawr nae taqler-awr laer dawq bif ma. Miqyaer-awr hae nawq-eu gaq-eu jeq baqda mirnae ngaq ha kakhof jeq za-awr nae ngaq ha nar-eu jeq gawr-eu jeq khoer byov-ir ma. Nawq-eu gaq-eu jeq baqda mirnae ngaq ha guv-eu jeq ngaq ha khaeq khav-awr nae ghawqdoer doer-eu jeq byov-ir ma. Miqyaer-awr teumirnae ngaq ha-eu daefzir gharduq bae ghaq yawshuif shuif-aer lanq naeqlaf siq. Miqyaer-awr hae teunav taef maqngeur nisawq gharduq ABS 36 gharduq jawrlar gar Miqyaer noeqkeuv mir-a. Irkanr paw jawr nae aqyawf ha aqjeq-aer jeq ya tanqpuq-awr nae, aqgeu-aer jeq-aer jeq nae nuima-anr bae nyaef suf taqluf maqsiq. Aerkhawf teugar nawr jawrduq, teugar nawr jawrduq teugar bae oekeuv ngae tiqjawr, nawq-eu nuisar of-eu jeq khoer joeqsmr luf nya laer bisiq ler-awr nae, aqyawf ha ghaqnaq zani nawr binaeq laf siq lawr. Aqyawf ha nuima laeqhmq lafkhoer aqyawf ha oekeuv ngae tiqjawr, nawq nae oe-eu dawqkhawq ya jawrgeuf-awr nae ya yurgeuf-awr nae, ghaqnaq za-eu lafkhoer ghaqnaq khoer yawqgar yawq bicaf nyani nawr binaeq laf siq lawr. Hawr Miqyaer hae ngaq ha gar mrcawq teugar jawr-eu gar mrcawq gharduq khawf yasiq tsawrganr khawf bilanq naeq laf siq lawr. Gardzaq garkawv dovlar ngae tiqjawr aqjox ya sawr noeq-awr nae, aqjox ya khawr nae aqjox-aer gardzaq garkawv ya sawq laf laer, nawr maeqnaeq laf siq. Hawr yawshawr saflar-awr nawr ngaq ha bae ghaq binaeq laf siq lawr. Nawq-eu gar tiqbyan tiqlof mrnya ni ghaqdoer doer-eu tsawrhaq jawr nar khawf ghaq bilanq-anr nar taq taef maqngeur jarlif dzawzaq hawr ghaq sanqbof dzawzaq gharduq khawf noeqkeuv nya. Aqyawf ha khawf teugar yaerdawq khawf nymr jawr nae aqyawf ha ya mr taef-anr bae mrluf mae. Miqyaer-eu teumirnae aqyawf ha gharduq khawf tiqghaq tirghaq dawq ngaeq naeq siq lawr. Sanqbof dzawzaq deuq khawf yaqnyir paw ir-awr nae ya tanqpuq luf khoer tserpav birpav-awr nae hageuf-awr nae zmqlar nyani hawr yaerbof dzawzaq deuq khawf tiqnan sar tiqnan nawq nae maeqnaeq laf-eu gar hageuf-awr guiqlanq saflar paw tiqtiv sar tiqtiv huiqlar-eu lafkhoer nawq nae tsertaq-awr nae nawq nae zmq-eu tsawrhaq bifnya ni khawf nawr cawba naeqlaf siq lawr. Miqyaer hae teugar danqbae nae hawlof-eu yawqghaq navluf khoertav daefzir khawf nawr ghaq bilanq-anr nae nymrcif aryamq lafkhoer ya yuf kavler gar khawf ghaqnaq zani nawr lafkhoer ghaqnaq naq-eu jeq hawr nawr lafkhoer dawq ngaeq ghae naeqlaf-eu jeq zani nawr cawba naeqlaf siq lawr. Miqyaer hae nymrcif ngaq nae yaqkhar yasar-eu jeq dawqtawvluf nawq-anr laf naeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, Yawqnar lof mae guiqlanq huiqma de arlawq, danqbae-awr nae arsaq garkeuvni nymr ngaq naeq-aer jawr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf naeqlaf gar guiqlanq huiqma arlawq. Nawqha yawqghaq navluf bae noeqmuiq mir-a de arlawq. Nawqha tov-aer haw naeqlaf-euq gar khawf laqkhaq caer nya arlawq, nar ghaq zalar nya nar teumirnae yawqghaq navluf bae khawf guiqlanq huiqma de arlawq. Ngaq ha bae ghaq bif naeqlaf-eu deuq khawf jawr arlawq. Nar tmq maqmuiq nya tmq yapar nya de lar khawf aernaeq laf khawf jawr mae. Nar guiqlanq huiqma arlawq. Teu yawqjeq navluf arlawq, nawqha nae ngaeqlaf-eu teu khawf Miqyaer mirkhanq gharduq mae de arlawq, nyir deuq arlawq. Aqkaqzaq gharduq Miqyaer dawqkawq yagaq lar-awr nae arlawq, teunav maqtser arlawq, muiqdav lar jeq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Nar teumirnae guiqlanq huiqma noeqmuiq mir-a de arlawq, yawqghaq navluf noeqmuiq mir-a arlawq. Aqmeq arlawq, aqmeq, aqmeq arlawq. Nymrcif aernya lafkhoer nar tawr mae arlawq. Aqdui ha teugar nae ghaq naq naqler ma arlawq, nyir deuq arlawq. Aerkhawf teu irsiq de arlawq, khawf nawq nyir saqlaqma ardeuv naeq-aer arlawq, saqlaqma ardeuv naeq-aer yawmawr joer-aq de arlawq, nyir deuq arlawq. Nymrcif aernya lafkhoer nar yawqghaq navluf bae Miqyaer mursav. Maeqyaq daeqcae myanlar, yaerdui lar jir shawr nga, shaeryaer-eu tsawrhaq maqjawr. Yawsanr ghaq noeqshaq lar-awr, nuitaeq nuitsaq tsaq lar, shaeryaer-eu tsawrhaq maqjawr. Kalizaq deuq dawqtawv, pyurshuir myawqganq taef pov, Miqyaer garma mr-awr, shaqzanq keuv ngae lar-awr, Miqyaer kur ngae maqjawr, Miqyaer noeqshaq luf nga. Aqsur-aq ir mawrnya, Miqyaer nuikhanr shirni, yawkhaeq gar taef ir-awr, yawr-eu nuikhanr shirni, gawqjawq baq ghaq doeni, garma banq yawbyan luf, yawbo-eu tsawrhaq maqjawr. Khaqzuiq khaqlaq kawv saer, maeq-awr shuf-awr nae shiq, yawzaq deuq ghawq laf jir nga. Yawdeuq ghawq ir byov ir, or khof-eu ghaq maqjawr, Miqyaer noeqshaq luf nga. Aqmuiq aqsaer ghaq-anr, Miqyaer nuima tsaq-eu, tiqghaq-iq maqbof mawr nya. Aqsur ghaq ir mawr nya, Miqyaer nuikhanr shirni, yawkhaeq gar taef ir-awr, yawr-eu nuikhanr shirni. Nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma lawr. Nymrcif รายการ Heu-anr sharnoeq hawma รายการ bae nae paqya mawr dzoer-eu lawr. Iqbax pyaeq ma de, siq-anr heujeq pantaq mir-a. Tersar gaqmuiq lar mir-a lor, gaqmuiq lar jeq nga awr lawr. Heu-anr sharnoeq hawma รายการ lafkhoer bae nae yawqha navluf-anr hageuf ma. Arlawr nymrcif aryamq lafkhoer khawfni, ngar khawf yawqha navluf hageuf-awr ngaq-anr khawfni hageuf naeqlaf-awq laer shar ma. Arlawr teumirnae yawqha navluf-anr bae nae dawqcawq puq ma de. Arlawr nymrcif nar ardanq bae ngae nae aernaeq taq nya. Ngaq-euq tsawrmyanr ardeuv laer kur ma. Arjeq arca nar khawf ghoeqmaer ma de. Arlawr ngar jir ni ghoeqmaer ma laer khawfni aerlaf nya taef-a. Hawjeq ghawqmya ghaq laf-anr taq nae jawrluf nga lawr, tiq tiq laer toeq la lawr. Ghawqmya ghaq saqlaq daqir lar maeq garkawv ya narhaq nga lawr lawr. Zawr muiq taef-a nar-aq, ngaq ha janrluf heu yawf ngaef maqngeur-a laer tov lof jan mir-a. Arlawr hawjeq kharmr kharshar luf-eu jeq ardanq bae jeq-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer jav-awr nae, arlawr khoernav maqtser aqdui khawfni ghaq pyeuf-awr nar, khoernav maqtser ngaq ha gharduq khawfni ghaq pyeuf mir-a laer aernaeq mawf mir-a lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawr, ngaq ha mirnae lawr, cantae naeqlaf-awr nae haw-eu deuq aerma, ya narhaq-euq deuq khawfni aqdui ghaq zalar ni laer ghaq, heubeu aqdui garhaw gar nae za-eu jeq nga lawr. Arlawr nar ngaq ha maeq-eu deuq jir ni-eu, ngaq ha ngaeq-eu deuq jir ni-eu, arlawr aqdui naeq-aer yasiq nya jeq lar hawr nae Miqyaer-eu dawq yangaeq-eu, aqjeq laer kur paq nga, aryamq lawr zawr muiq aryamq khawfni pyeuf mirnae, teumirnae jovtav luf laer nar beu zawr muiq-eu jeq pyeuf nga laer teumirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a laer jan mir-a. Teumirnae yawqha navluf-anr bae nae hageuf ma laer tiqpov paer maqsiq arlawr, nymq-mr laf-anr duidui luf nga de arlawr. Laf-anr duidui luf nga hae. Nymrcif tiq ghaq tiq ghaq dawqcawq puq ma, dzeurlaf jawr bae nae tiq ghaq tiq ghaq dawqcawq puq maqdan lawr lawr. Ngar jir ni ghoeqmaer ma laer khawf aer laf nya taf le, ngar ghoeqmaer ma ma de, ngaq da ghoeqmaer-a lawr. Tiv tiv jaer lawq heu nar, aqbur aqjeq laer kur mqsiq ngaer mya lawr, iqbax sharpyaeq ma. Jawrshar dov taef laer noeqtmq ma de arlawr, dawqcawq puq ma de. Yawbur bar dawqcawq puq ma yuf-awr, jawrshar dov taef-awr lawr, yawqha nav jawrshar dov mae laer noeqtmq mya lawr. Haeq laer ghae nya aqyuif aqnyir deuq-awr nymq-mr heugar jawr-eu zaqdeuq maqaer, nar yaerbof dzaw yaq deuq khawf maqaer, aer ma myaqmyaq ni nar zaq yawtir deuq nga. Aqyawf ha lawr-eu uqcif paw pyaqlar laer lawr, awrjeq yawlanr lanr-eu heulof daflar daflar nar-aq nymq-mr, khofnan keuvni ghae keuvlaf tsawrhaq jawr nga khawf iqnan nar maqgar lar nga lawr. Aqyawf taef maqngeur-eu zaq ghawqmya ghaq arciv huiqlar deuq khawfni, 15 deuq khawfni, arkhof lawr 15 kovlar-eu khawfni aer ma, yawqha khawfni pyaqlar nga nar teu, aerluf le. Yawsaf yawmaf yawlanr yawtuiq ghae mir maqsiq-aer jawrshar maqdov ni myaq-eu jeq nga teu-aq laer lawr. Teumirnae yawqha bi hawsav mawf mya de aer lawr, yawqha yawmuiq paq-aer hawsav kar-eu aqdui ha lawr heulof-aer mq maqmuiq lawr hawr khawfni aer ma, aqdui ha yawmuiq paq-aer hawsav nya jeq-anr beu ya hawsav nga lawr. Tiqdeuq nav beu กำลังกาย laer tov lof janr nga lawr aer lawr. Heu nar tiqdeuq nar ircuf yawmyaq myaq dawrluf khawfni cawba ngar aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqha hawsav-awq laer ghaq bifnaeq mawf mya de aer lawr. Teumirnae heugar jawrluf aqyuif aqnyir deuq nar khawfni yawqha nav jawrshar dov jeq nga aer lawr. Awqsher ma, saqlaq daqir lar aer ngae, guiqlanq sharcaw-eu jeq maqbof dav dan khoer-aq yawqmaeq gar taef narhaq mir maqsiq aer lawr. Teumirnae ngar jir jawrshar maqdov nya, jawrshar dov mya, jeq jawrluf le, aqjox ghae le laer khawf aer lef-awr nae guiqlanq bi sharcaw nya mae laer naeq mawf mya lawr. Oke, haeq tiq ghaq taef dawqcawq puq ma ma-aer, bo jeq aer lawr, dawqcawq puq ma yuf-eu de aer lawr. Hawr ngae ba ngaq ha tiqkawv lof jawr haw-eu khoerjeq nga aer lawr, aerkhawf aqbar taef nar nar maqsiq lar nga. ยินดีต้อนรับทุกคน jeq aer lawr, ยินดีต้อนรับทุกคน yawqha navluf hageuf ma jeq de aer lawr, ngaq jir nae hageuf-eu jeq nga. Oke, miqcur aer lawr, dawqcawq puq ma yuf-eu de, miqcur laer gui ma de nga de, awr maqgui baq-awr nga-awr. Oke, dawqcawq puq ma de. น้าเหมย สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่เหมยค่ะ สวัสดีค่ะ jeq lawr, สวัสดีค่ะ Oke, aryar, aryar laer jeq nga-awr, kaqpaw nae nar-awr, dawqcawq puq ma de. สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ jeq lawr, สวัสดีค่ะ jeq, yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma jeq, aqyuif aqnyir deuq laer nga, aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma laer tov lof aer pyeuf nga-awr lawr. Aer ma พี่น้อง tiq ghaq yawf ออกกำลังกาย hawqnyoer dzaq-eu lawqmur-euq aqyawf Facebook baenae lmq mae ngar jirni yamawr ma lawr aqcuiv. Teumirnae zawr muiq nga laer nae mawf mya lawr. Hawqnyoer dzaq gar nae khawf teunav ni ya hawsav-eu beu lawr arlawr. โอเค สวัสดีพี่นนท์นะคะ Nar armiq jae lawr uqduq tanq ma yuf-eu de, dawqcawq puq ma de. Nar Pim Caerya, ngar maqgui laef-awr dawqcawq puq ma de. โอเค สวัสดีค่ะ jae lawr armiq, miqtuf laer gui jeq nga-awr, dawqcawq puq ma yuf-eu de, miqtuf de, aqyuif maqsiq aqnyir maqsiq. Maqnga ngar yuf laer kur ma de lawr. Aqyuif araef, saqlaqma araef pyeuf jeq nga-awr lawr. Dawqcawq puq ma saqlaqma-awr de, dawqcawq puq ma ni sawqmawf dzoer ma saqlaqma. Saqlaqma yaerbof dzaw le laf teumirnae ni sawqmawf dzoer ma de. Uiqtaef laer noeqtmq ma-awr lawr saqlaqma-awr. Nar, aqyuif muiqmeu laer boftaq nga-awr, miqmeu laer kur-eu jeq nga. Aqyuif miqmeu dawqcawq puq ma yuf-eu de. Aerkhawf ni ngar maqmawr haw-euq tsawrhaq anrlar gar dur nga laer nymrcif-a. Maqngeur nar รูปภาพโปรไฟล์ par aqmir maqsiq nga. Ngar maqmawr haw-euq tsawrhaq deuq lavanr luf gar dur nga-awr lawr. Dawqcawq puq ma de, yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Tiq ghaq tirghaq lavanr gar dawq khawf ni ngeur ma-awr lawr. Nar กดไลค์ กดแชร์ khawf ni, aqdui ha tiqkawv lof-aer hawjeq kar-euq arlawr กดแชร์ nae nymrcif aqgeujeq garkawv laer sharnoeq-ar nga laer par sharnoeq lar kar-eu heu sharnoeq hawq ma laer ka mirnae, tiqmir tiqmir aqjeq jeq bi sharnoeq lar maqsiq mae laer yawqjawr nav yaluf mae lawr nga beu-awr lawr. Aqyuif miqnmr dawqcawq puq ma yuf-eu de. Heu nar uqshoe heu-a jeq nga. Ngar mae de guiqlanq huiq ma de, jawrsar maqdov tov lof-aer aer jeq nga-awr, aqkawv laer boftaq nga-awr, tsawrmyanr-anr dawqcawq puq ma de, สวัสดีนะคะ ขอขอบคุณ dawqcawq puq ma laer aernaeq-eu khoer jeq nga-awr lawr. พี่นนท์ พี่นนท์ โอเค ดีมากค่ะ พี่นนท์ ดีมากนะคะ หนูก็อยากทำตามนะ แต่ไม่ได้เลย Ngar jir jawr mawf mya laer, uqsawq paw heujeq dzaq, nanr paw heujeq dzaq lar lawr. Aerkhawf ni jeq maqngar, arjav jeq dzaq-awr nae jawr taef-awr lawr. Ok, uqduq tanq ma de aqbur deuq jeq, wa, surghaq le. Iqbax sharpyaeq ma de lawr, aqbar yawkeuv tirtir mirnae maqmawr lar nga, dawqcawq puq ma de. Aerkhawf ni yaerdawq khawf nymr mae dae taq gar-awq durler durler. Maqngeur jeq nga, aerkhawf ni dawqcawq puq ma. Aqnyir armiq dawqcawq puq ma yuf-eu de. Saqlaqma aer, ledzeur, burba ledzeur, miqpeu uqduq tanq ma de, yawqghaq navluf jeq, yawqghaq navluf uqduq tanq ma jeq de, สวัสดีทุกท่านนะคะ jeq. Ok, nymrcif arnya lafkhoer jeqnan lar-anr deuq jeqnan bi lar-anr taef-awr lawr tiqjeq maqngar. Ok, ngaq tersar tiqpov tser kawqlaf nga. Awrjeq yawmuiq paq-aer davlar nga lor laer davler nga davler nga. Ok, yawmuiq nga de. Ok, aernar nymr pov nar กดแชร์ lar kar-eu lawr. กดแชร์ ma tirhaq, sartsaf-eu lawr sartsaf-eu. Ok, yawqha aqyuif aqnyir, yawqha gaq-eu ghaq, yawqha-euq maernmr, yawqha-euq cawq-anr bae nae sartsaf ghae kar-euq nymr pov arlawr. Awqshoer bar maqsartsaf-eu tsawrhaq jawr-eu jeq nga. Laer siqlar lar le, tsawrhaq sartsaf nga maqsartsaf nga laer siqlar nga le heu arlawr. Ngar hawluf mirnae lawr. Teumirnae ya sartsaf nga. Nar, ghoer ngar maqjanr nya nya toq nar laer nar khawf ni, gaqjir jawr tsawrhaq janrnya ngeur nar, gaqjir jawr tsawrhaq nae bi janr lawr. กดแชร์ dzeur ma-aer nar กดแชร์ dzeur ma laer aernaeq laf nya taef-a. Ok, ngar jir ni-euq ya กดแชร์ ler nga lawr. Yawqha navluf กดแชร์ laer naeq gar nae ngar maq กดแชร์ ni lawr, tiqmir ngaer nae caev of mya nga jir ni-euq. Arsaq saq-aer ngae bar of ir, ngaq-euq yufyar bae of ir-awr nae hawr-eu noeqdov lar nya haer. Ngar beu yawqghaq nar bae nae sartsaf-awq sartsaf-awq laer ngaeqngae jawr-awr nae ngar jir kar nae sartsaf ma gar nae maqsartsaf ni of le shaw mya hae laer-awr, ngar hawr ngae hawr sartsaf-aer ma. Ok, tiqjeq paq ngar, aqdui haq sartsaf ghae jawr kar-euq mae. Sartsaf nya deuq nar beu, yawmuiq nga lawr arlawr. Aqdui ya laejae-eu jeq yawmuiq paq-aer laejae nyani gharduq mar heu aqdui haq janrnya-eu jeq pyeuf nga arlawr. Ngaq nae dawq nuir nuir-awr nae maqngaeq cawq lar nya gharduq ya janr geuf nga heu arlawr. Teumirnae ngaq nae dawq nuir nuir-awr nae ngaeq cawq lar nya-eu tsawrhaq navnmr-aq, maqghae nya nga lawr. Ngaeq cawq lar nya nar beu, maqsartsaf ni khawf geuf nya taef-a nawq. Aerkhawf ni, nawr nymq-mr ngaq nae nuir-awr nae maqngaeq cawq lar nya mirnae ya sartsaf nga. Ok. Ngar maqpov mawr-a siq de, taqgeu siq de. Mawrlar shaw nga nymrpav. Ok, ngar jir mawr shaw ma lawr. Ok, tsaqtsaq ghae kar-euq. Nar guiqlanq sharcaw jeq jir nae bofdav laf nya taef de-awr arlawr lawr bofdav laf de yanyir deuq guiqlanq sharcaw naeq mawf mya. Aerma. Taqgeu siq aqcuiv, aqcuiv hawjeq nga, aqcuiv katkanr nga ngaq-euq. Ok, sarcaf-aer maqlor, sarcaf ghae deuq sarcaf maqde laer aernaeq laf sher arlawr. แชร์แล้วค่ะ แชร์แล้วครับ laer khawf aernaeq laf nya taef-a. Facebook ส่วนตัว khawf แชร์ khawf แชร์ ngar aerkhawf ngar tiqjeq maqbof, tiqjeq maqbof nar, เพจกลุ่ม lawr dirhaq le-anr taq mya lawr, aqkaq nae ประเทศไทย laer ghae maqsiq jav ganq mya lawr dirhaq lawr. Ha lar ngae ha cae ngae jawr navtmq taef gar dur mya nga. Nar-aq, Kalizaq-euq เพจ lawqmur jav, Kalizaq armur-eu khawf jav, yaerdawq khawf nymr-eu siqkaq-eu khawf jav, ABS teu aer ma. Nar-aq, aqkaq ทุกอย่าง aqkaq ขายทุกอย่างในประเทศไทย laer khawf jav nga. Ngeur-awq ngar cae-anr iq ma lawr. Aqcawq mrmyawf nar ngar nar Miqyaer-euq dawq ฟรีๆ laer bifnaeq ler ma tiqjeq maqngar. Nar พระวจนะที่มีชีวิต jaer lawr ขายในประเทศไทย ur ngar yawmyaq nga de. คริสเตียนรักเชียงราย tawq lof boftaq nga lawr เพจ hmq-awr lawr. Ok, nar AOF khawfni jav nga ngaq-eu. Aqyuif aqnyir deuq-awr lawr AOF lo hmq khawfni maqcaf myanr lar mae. Zaqguq-eu bawq-iq lor lawr, yaerdawq khawf nymr baenae dzeurlaf ngae ya caf maeq lawr. Aerkhawfni nyiq khof, nyiq khof-a laf tiq khof-a laf, ngar ghaq par ngaer ghaq jur nya siq tiq khof jeq ngar ya caf ur ni shawq caf ma laer gar nae lawr, nymrcif nae taf laer yurleur dzae-awr nae jeqjeq par geuf nya. Teunav ni laeqhmq taq-euq maeqtsoeq wa nir-awr cuf taf laeqhmq jir taq-euq cawqcawq-aer mae. Aerkhawfni tiqjeq maqngar heukhof janr nyani gharduq guiqlanq yawshar caw nga ma dirhaq lawr lawr. Ok, nar dirhaq แชท pawnae khawfni smq caf nya nga lawr, แชท tawq lof ghae lawr แชท smq caf ghae naeq-awr nae bi haw yawqha baenae aqdirhaq jawr nav ngaeqcawq แชท pawnae khawf aer ma. Laejae kar-eu, ngar jir ni laejae ma de. Hae, ngar nar cae ghaq dzeur ma. Nawr cae dzeur ma lor. Ngar cae dzeur ma de. Ok, ngar cae dzeur ma. ต้องมีพละใจ เหมือนมีพละใจในงานรับใช้ครับ Wow, uiqlawr uiqlawr. ออกกำลังกาย khoer ngar jir ni jawr mawf mya aer-aq, aqyawf aer nya-eu, aryamq, arlawr, aryamq yabif arpoeq yabif peuq-a jeq lawr, nuima jir ni, nuima keuv lawr, nuima keuv keuv-aer yalaejae nga jeq. Ok. Nya ngar de jeq lawr, ngar tiqjeq maqjanr siq saqlaq ma-awr, dawqcawq puq ma saqlaq ma-awr de lawr, nishawq mawr dzoer ma, nishawq oe nar aer ma, สวัสดีค่ะ. Heu jir ni ngar mawr haw gar maqdur nya, arlawr dawqcawq puq ma de. Aqmae, aqmae laer kur jeq nga-awr dawqcawq puq ma de. Hawluf ma de, ghaq bifnaeq laf-eu Miqyaer bosav taef-a de, jeq lawr guiqlanq huiq ma de arlawr. ช่วยกันแชร์เพื่อพี่น้องอาข่า แล้วเราจะได้บำเหน็จด้วยครับ jeq lawr. Yawqha navluf laer sarcaf, sarcaf caw kar-eu jeq lawr, aqdui haq jir ni guiqlanq za taef-a jeq lawr. Yawmuiq mae, yawqha navluf guiqlanq za taef-a lawr. Tiqnan sar-aer tiqnan Miqyaer sheuqghae luf-ur jeq lawr, guiqlanq huiq ma de. Aqnar jasiq, aqjeq gaq laer, sartaq, awr, sarcaf jir ma de jeq lawr. ขอบคุณนะคะ guiqlanq huiq ma de. Ok, heu nar khawfni dawqcawq puq ma de arlawr. Lar sanqbof pyeuf jeq-awr jeq nga ngar maqgui-awq gar. Ok, nymrcif aryamq lafkhoer yawqha navluf-anr baenae dawqcawq puq ma laer tiqpov paq-aer maqsiq arlawr. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawmar aryamq lafkhoer baenae nar, nymrcif yawmuiq jeq mr-eu maqngeur nar, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawmuiq-aer daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae sharnoeq hawlar mawf mya yaerbof tiqdeuq-anr ghoe-awr nae aer ma. Gaqlaqtiv deuvma kof deuvzaq ghoeq lafkhoer anrlar yanyir deuq. Yaerbof heudeuq nar-aq, Gaqlaqtiv deuvma kof deuvzaq ghoeq lafkhoer anrlar arlawr. Yawmuiq-aer daef-eu garkawv arlawr, yawmuiq muiq-aer daef-eu lawr. Nar ngar yaerbof-aq tergui ma. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 9 lafkhoer aqjox-aer taq nga aernar, khoermirnae, ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar-aq, aryamq tsaqlar ngae yayaeq taef-a lawr. Yaerbof heudeuq ngar tiqpov par gui naeq ya siq. Khoermirnae, ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar-aq, aryamq tsaqlar ngae yayaeq taef-a lawr. Yaerbof heudeuq lafkhoer iqnan maqngeur nar, dzeurlaf-euq dzaw-anr baenae aer ma, dzeurlaf-euq dzaw-anr laer taef khawf maqaer nya nga, mirnan maqngeur de. Bar khoerjawr baenae lawr, khoerjawr baenae ya aer nga, saqlaq lor mae ngae nan lawr. Yawmuiq-aer daef-eu daefzir garkawv nae tafler-awr nae maeq lawr lawr yawr. Aerkhawf ni iqnan ngaq ha ประชุม gar lawr, bawle zale-eu pardmq lawr, bawle zale-eu pardmq khoer yurlaf-awr nae, yawmuiq-aer daef-eu daefzir khoer hmq baenae ya dzawgeuf ngae, yaerbof heudeuq-anr laf lawr, yawmuiq-aer daef-eu daefzir laer aer ngae tiqjawr, yawmuiq-aer daef-eu aqdui ghawqmya pov-eu haeq laer noeq nga. Yawmuiq-aer daef-eu aernar, awqshoe aer-eu lof-aer, yawqha mawrdo hawsav-eu, mawrdo maqbi jawf ni lavshawr-eu, maqngeur nar maeqpyawq lavner-eu, lavba-eu, lavgor-eu, maeqpyawq lavgor laer paer nya siq nga jir ni, mawrdo lavgor maqaer, maeqpyawq laer lavjoe-eu maqaer, narmaer banq laer lavtur-eu maqaer lawr. Tov bya aer mae laq. Teu aer ma. Aqdui yawmuiq muiqlar ni janr-eu teu yawmuiq mae laf aernar, yawmuiq taef-a lawr, yawmuiq taef-a. Aerkhawf ni, aertaq-euq Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer maqya dzaeq nga lawr. Lawr, nar teumirnae aqdui ghawqmya pov yawmuiq-aer daef-eu laqkhaq caer caer, yawmuiq-aer daef-eu aernar, arma yawqha byawq-eu lof-aer, yawqha janr mawf-eu lof-aer janr janr daef nar, khoer aqdui gharduq yawmuiq mya lawr. Lawr, khoer aqdui gharduq yawmuiq mya. Mirtsaq heu siq khoertav aer ma. Yawmuiq-aer daef-aer ngae tiqjawr, aqyawf ha aqgeu jeq laer ghovshaw-awr nae daef nga nar, yawqha-euq nuima-anr muiqni, lawr, yawqha-euq nuinoeq-anr bae muiqni, yawqha nuima sarni laer aer lawr. Lawr, yawqjeq-awr taq aer siq aer ma. Nyiq ghaq yawkaq aer ma, mirtsaq heu siq beu nyiq ghaq laer daef taf-eu aryamq tsaqlar ngae tiqjawr, yawqha yawmuiq paq-aer ya tser mae lawr. Lawr, aqyawf ha laer paq-aer mya, aqdui ha laer ya aer nga lawr. Aqdui ha yawmuiq paq-aer ya tser mae lawr. Teu jir ni tiqkawv nga. Aerkhawf ni, aermawf-eu nar, mirtsaq heu siq lafkhoer yawmuiq-aer daef-eu laer aer ngae tiqjawr, aqjeq mirnae tov ghovshaw, aqjox ghovshaw taq nga nar, aqyawf ha nuima sharni, aqdui yawqha byawqni, yawqha nuinoeq-anr baenae ya can tae-eu teu. Aerkhawf ni paqmar dir narhaq nar, ngeur khawf ngeur gar dur nya. Aqjeq nga aernar, aqdui ha noeqtaq lof-aer ya mr jeq-aq, aqdui laqkhaq caer nga teu lawr. Nar khoer yawmuiq jeq pyeuf-eu nya. Nar, aqdui nae yaler jeq ya mr-euq ngeur nar khawf ni, aqdui khawf laqkhaq caer nya. Nar teumirnae teu khawf ni yawmuiq mya-iq. Nar, aqdui jan-eu jeq-anr baenae ya mr caw-euq khawf ni, nar teu khawf ni yawmuiq mya-iq. Lawr, teulof ghovshaw taq nga laer aer geuf le nyir deuq. Lawr, aerkhawf ni yawmuiq-aer daef-eu daefzir laer ngae tiqjawr, teulof-aer gar tae aer mawf maqngeur nga. Lawr, yawmuiq-aer daef-eu daefzir laer aernar, aqdui Kalizaq beu Miqyaer aqdui-anr bae maeq laer siqnya nga. Miqyaer aqdui maqdaef le minav-aer aqdui-anr bae nae siqnya luf mae laer siqnya nga. Nar teumirnae iqnan, lawr, ngaq ha nae ya dzaw-eu, ya dzaw ya gui-awr nae tiq ghaq tirghaq dzawgeuf ngae aer-eu aryamq lafkhoer lawr laer, heugar jawr deuq yawqghaq nav, aqdui ha yawqjawr navmawr luf deuq-aer ma, gar lar lar maeq lar maeq lar jawr deuq ngaq ha ghawq ni tov nga laer aryamq jav-awr nae laer pardmq tiqdmq yawr nae ya dzaw khawf ni jav lar ma lawr. Nar, heu yamq lafkhoer paqcmq ngae yamq baenae janr laf nar, guijir lef-awr nae dzawgeuf-eu jeq laer ngaeq ngae ir nar, saqlaq arsanq lawr, saqlaq arsanq nga aqcuiv aer keuv aqyawf baenae maqaer naeq taq ni nga aqcuiv aer-a laer lawr. Aqyawf jeq aer nga aernar, dzeurlaf-euq ghawqmyanr maqngeur-eu aqyawf baenae tiq ghaq narhaq lar jeq. Yawmuiq-aer daef-eu laer aer teu, aqgeu jeq nae-eu daeqtsaev lar nae yawmuiq-aer daef-eu laer aer nya-eu la laer narhaq lar jeq aqyawf baenae. Tiq ghaq lawr, aqyawf jir ni tiq ghaq laer aer taef-a lawr. อะไรเป็นตัววัดว่าเราใช้ชีวิตดีแล้ว Teulof narhaq nga lawr. Ghovshaw lar maqsiq, ngar ภาษาไทย par ngaeq mir par ngaq ler maqsiq. Yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu teu aqgeu jeq-anr nae aertsaev nya-eu la laer nar, narhaq yawf-aer nya-eu aqjeq laer aernaeq nga nar, aqyawf lawr heugar khoer saqlaq lor guiqlanq dawqmaeq gar yagaq mirnae aqyawf ghovshaw-euq taq-euq mirnae lawr, ghovshaw nya, ghovshaw lar dzeur-euq mirnae, aqyawf jir ni-euq dzeurlaf ngae nar teu nar maqghovshaw ghovshaw gar uqdur nya jeq lawr. Aerkhawf ni dzeurlaf ngae saqlaq lor aqyawf maeq ngae lawr, aqyawf jir ni ghovshaw jeq lar nae aqyawf aqjeq aer nga jeq nar, paqkav heu jeq paqkav heu, paqkav hmq ngar jir bof muiq mya deuq lawr, awr jeq yawcae cae laer tirtir-aer mae lawr, paqkav laeseur-eu laer kur mae lawr aqdui haq lawr, ngar kur piq jeq kur toq maqsiq. Teu-aer ma, paqkav heu bae-euq ghaq laer naeq nga yawf, ผู้สร้าง laer nga lawr, ผู้ผลิต maqngeur nar ผู้ออกแบบ ผู้ออกแบบ janrdov-eu ghaq heu, aqgeu jeq gharduq bi janr ngaq aernar laer, bi bof-eu gharduq bae ngaq laer aernaeq nga aqyawf nae. Aqyawf nya tov aernaeq jeq, tov ya aer nga lawr, aqyawf aernaeq mirnae, aqyawf nya tov aernaeq jeq heu, aernaeq-eu nae, aqdui haq aqyawf nae aertaq-euq lof-aer bof ngeur nar, aqdui heu ymq tsaq-euq jeq pyeuf nga laer lawr. Aqyawf heu daeftsaq-euq jeq pyeuf nga lawr, aqyawf yaq-anr baenae. Aerkhawf ni, paqkav heu hmq arnavni muiq arnavni shuif lawr hawr khawf ni tiqdeuq nar jav mae lawr, yawshuif gar nae laer maqdov lar mae lawr. Nar, maqmuiq-eu mirnae maqbof nya mirnae haeq khoerngae maqmuiq-eu laer sawr ma laer naeq nga yawf. Yawf awq laer ya aer nar beuq heu-aq bi bof-eu laer bae-euq mirnae, bof nya ngae-aq yawmuiq laer sawr, maqbof nya ngae-aq maqmuiq laer sawr ma laer naeq nga yawf nae. Nar teumirnae laer naeq nga. Teumirnae Miqyaer aqdui tsawrhaq-anr bae-euq heu-aq, yawmuiq jeq bimr laer baetaq-euq. Yawmuiq jeq laer aer khoer aqjeq nga aernar, Miqyaer dawq aer-eu lof-aer, Miqyaer dawq aqjox aertaq nae, aqdui yaerdawq khofdawq tserdawq siqnya lufdur, tiqghaq nav maqsiqnya jir khawf ni jawr paq. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq khofdawq tserdawq taer khawf ni haeq khoer taer khawf ni aqdui maqmr byan jir coer nya laer ya aer nga lawr. Ngar jir ni tiqbyan ni 100% maqmr byan nya nga jir ni. Tiq, nawr, aqjeq, Miqyaer-anr, yawf, Miqyaer, yawf, aqjeq laer Miqyaer nuighaq taqbi jawr laer aer mae lawr. Tiqpov-aq nav aqdui daefzir lafkhoer khawf Miqyaer nuighaq bijawr lar nya nga maqnoeq kaq-aer. Arlawr maqnoeq kaq-aer Miqyaer nuighaq bijawr lar aqjeq nga aernar, yawqjeq yawf-anr baenae aryamq yumqdzaeq ir-eu heu lawr. Hawqmuiq muiq gar maqngeur nar, aqjeq siq gar mr gar maqngeur nar khawf ni, arlawr, nuijeq janr gar lawr jan jir jan jir-aer maqngeur nar tiqghaq paq-anr baenae ardzaeq-aer aryamq bif dzeur hmq baenae gardanr maqtsoeq gar ardzaeq-aer yumq dzeur. Khoerkhawf ni aqdui Miqyaer laer pyeuflar nya nga arlawr. Teumirnae tiqpov-aq nav, teu ardanq bae kawr taer khawf ni mawrhawr maqpar caev dzeur nya mya de ha. Nar teumirnae, heu heudeuq mae laer aer geuf ma lawr. Yawmuiq-aer daef-eu laer aernar, paqkav hmq lof-aer tar maqbof nya ngeur nar, purpaqliq ghaq nae lawr, janrdov baedov ghaq nae aertaq-euq lof-aer, noeqtaq-euq lof-aer, janrdov taq-euq lof-aer maqjanr nya-eu ngeur nar maqmuiq-eu laer sawr-eu laer. Nar teumirnae nymrcif yawmuiq-aer daef-eu arlawr, yawmuiq jeq mrmr-aer daef laer teu yawmuiq-anr baenae aerkeuv mirnae aer ma lawr arlawr. Yaerbof heudeuq aernya-eu aer ma. Khoermirnae ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu jeq lawr. Aqdui nuima maqcawv nar-aq, aryamq tsaqlar ngae yayaeq taef-a laer taq-eu. Nar ngar iqnan aer ma, iqnan guiqlanq sar-eu aryamq lafkhoer, guiqlanq sar-eu aryamq lafkhoer aer ma, aqdui aqkaqzaq arlawr, aqdui aqkaqzaq Miqyaer jawrpaw ghoflar luf-eu myaqlar luf nga arlawr. Nar heugar hawluf gar nae-awq siqlar nga lawr arlawr. Gar hawluf gar nae-awq siqlar, Miqyaer-euq dawqmaeq, Miqyaer-euq dawqpov, Miqyaer-euq dawqmaeq gar narhaq-eu nuima anr-eu teugar nae khawf siqlar nga lawr arlawr. Nar teumirnae aqdui aqkaqzaq jir ni-euq huiqlar luf gar yamawr nga. Nar teumirnae yaerbof heudeuq aer-eu lof-aer, aqdui Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu heu-aq, Miqyaer-euq dawq naeq-aer tsaq taef-a arlawr. Maqngeur nar maqtsaq laer tiqghaq nav aer maqjawr dur arlawr. Aqjeq mirnae nga nar aqdui aqyawf nae baetaq aqyawf-eu yawmuiq aqyawf-euq garkawv janaeq-eu teu yawmuiq jeq mr jeq pyeuf nga lawr lawr. Oeq paqkav hmq aerlof-aer aqyawf-anr baenae bibof-eu laer dovler nae laer armawr dovlar ni laer aqdui ha yabof ni gharduq baetaq lof-aer dovlar-euq ngeur nar yawmuiq arlawr. Maqngeur nar, teumirnae aqdui Miqyaer nae baetaq jir ni-euq yawmuiq jeq bimr-eu arlawr. Teumirnae heu Miqyaer dawq ngaeq-eu tiqghaq maqmuiq-a laer maqaer-a arlawr. Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq khawf ni maqmuiq-a laer tiqghaq maqaer-a arlawr. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawqmaeq khanq-anr jeq zawr muiq mae. Nar teumirnae iqnan lawr, ngaq ha heulof maeq maqaer, aqyuif aqnyir deuq heulof jawr nae hawluf maqaer, nar iqnan aqgeu jeq yamr yashar daef-eu lafkhoer aqdui Yeqsur Kali daefmawr naeq-eu aerma tiqpov nav gar mr duq-anr baenae khawfni aerma, nawr lawrbawq ceuv khawfni meuq-eu garfaer yamr, arcaer ka, ardu ka, yarmof mof tiqbyan jav mae lawr, aqdui haq kawf sar dae maqaer, tiqghaq taef-aer maqmr-a nawq ya-a lawr, tiqghaq nyiq ghaq laftav paw nmr taef-a, tiqghaq taef-aer mr ngae nar, aqcawq nae maqcae-awq, yawqhar yawqha naeq-aer khawf ya cae lar nya-a lawr. Nar teumirnae ghawqmya ghaq laer jawr ghae shaw ngeur nar beu aqdui nuitaeq nuicar carlar jav, nuima-anr maqlar-eu jav lawr, nuima-anr maqdan-anr jav, maertan cai laer kur nga ภาษาไทย nar. Nar teumirnae โมโห รำคาญ laer ghawqmya jeq javlar mya lawr. Nar teumirnae teu aqdui yawdaef daef nga yawmuiq-aer daef-eu lawr, heulof ghae keuvle ngae, nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni, Miqyaer-euq shaevdzeuf dovlar ni lawr, aqdui aqjox-aer yadaef paq nga laer ya laejae nga laer byov ma lawr. Nar maqngeur nar aqdui haq ur nuima paelar mya de aernar, urtov-aer laer maqsiq dawq ngaeqdav ghae dawqdoer ngaeqdav ghae laer ghae, tov lof janr navbof Miqyaer yawshaef khanqsaer maqdov lar mya lawr lawr. Nar teumirnae garkawv kawv paer keuv nar, Yeqsur jawrgar lawr zaqlanr deuq, aqyawf ha Yeqsur aerma, aqyawf zaqlanr deuq maqaer dawq ngaeq ghae, ghawqmya jeq jawrluf nga guiqlanq dawqmaeq-aer yamq khoer ma. Nar zaqdeuq laer lar uiq taq-anr nae Yeqsur nae dawq bi ngaeq ghae-eu laer lawr. Lar uiq taq-anr nae jawrluf ngae lawfghar, tsawrkhav deuq lawfghar maqsiq Yeqsur sar dur mae nar, aerkhawf zaqlanr deuq nar beu daeq-eu naeq mae lawr. Yeqsur sar saef-aer maqsiq nya, teulof nmr maqngaeq paq lawr. Aermawf geuf nar, sheuq-eu nae uq-ir-awq laer teulof nmr aernaeq nga. Maqlof ghaq ni lawr lawr nar daeqnaeq-euq lof tov dzer tsaf-anr baenae dovle. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur nya, jeqjeq maqngeur, zaqdeuq-anr taq lavtsoeq laer aernaeq nga. Ngar jawrgar bi lar-awq, ngar jawrgar bi lar-awq laer, zaq heudeuq lof-aer dur-eu deuq mae. Miqyaer-euq mirkhanq aqyawfmaf-anr baenae of mae laer aernaeq-a. Nar teumirnae aerlawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nuima taq-awr nae lavtsoeq lar-eu jeq jav, banqgha saeflar-eu jeq jav lawr hawrkhawf ni aerma, aqyawf nuima taq tsaq-awr nae Miqyaer-euq nuigaq khoermawr larluf-eu lawr. Teumirnae aqdui tsawrhaqzaq maqbyan arlawr maqbyan nar, yaerbof ardeuv jir ni-eu tsawrhaqzaq tiqpawf-aer maqmuiq-a lawr, tiqghaq-aer maqmuiq-a laer jir ni aertaq-euq yaerbof jav. Nar teumirnae arlawr aqyuif aqnyir deuq, yawmuiq jeq mr laer aer-eu teu-aq, yawmuiq-aer daef-eu, yawmuiq jeq mr mr-aer daef-eu laer aer-eu teu-aq lawr, aqdui mawrdo hawsaq-euq yawmuiq mae-aq yawmuiq mae arlawr, zawr muiq mae nar-eu. Teumirnae arlawr yawqha mawrdo hawsaq ngar jeq zawr muiq nga lawr. Aqdui mawrdo hawsaq gar nae khawf ni Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar arlawr, aqdui mawrdo khawf ni muiq, aqdui mawrdo khawf ni sharlar mya lawr arlawr. Nar teumirnae yawmuiq mae de arlawr nar, aerkhawf ni ardzaeq maqdzeur ni aqdui Miqyaer dawq nae aertaq-euq lof-aer ardzaeq maqdzeur ni ya laejae nga lawr arlawr. Ardzaeq-aer aryaq maqbif dzeur-aer arlawr nar, ardzaeq-aer maqjan dzeur-eu khawf ni ma, iqnan sarkaq bo mae pyawq-aer yaeq-eu maqsiq jeq maqsiq mawrdo janr jav ganq mya lawr arlawr. Aqyawf tiqjawr-aq, aqyawf tiqjawr khawf muiq-eu gar nae aerma, nuikhanr maqshir-aer arlawr. Aerkhawf ni tsawrhaqzaq yawluf maqbaw-a arlawr. Nar teumirnae aerkhawf ni aqdui ha ya laejae nga laer aermawf geuf ma lawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqdui yawmuiq-aer daef laer nga tiqjawr, maeqtsoeq dov muiq, aqdui mrmawf-eu luf mr, aqdui janrmawf jeq janr janr byawq-a byawq-aer daef-eu taef maqngeur arlawr. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Yeqsur-euq arbar dovlar ni aqdui daefnya gar aermawf geuf nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawr, yawmuiq jeq mr-awq laer teu aerma, ngeurbaf maqjir ni khawf mrnya mae arlawr. Ngeurbaf maqjir ni khawf mrnya mae. Tiv, nawr uir nya mae. Arlawr yawjeq maqsiq ngar, ngaq-euq maerpyawq ghawrtuf taq-awr nae jawr ngae hawr-eu, ghawrtuf taq-aer taq-aer keuvsiq maquir ni jawr nar, ngaq maerpyawq heu tiqjeqpaq ghae gar dur nga jeq arlawr. Ngaq maerpyawq lawr tiqjeqpaq ghae gar dur nga jeq, jawrsar maqdov nya laf laer maqsiq narhaq lar. Tar ngar maquir ni jawr nar le, jawrsar maqdov nya laf, maqnar tiqghaq paq nuima paer nya laf laer lawr. Aerkhawf ni ngar nar tiqjeq maqghae gar nae lawr, tarsmq ni jawr nar lawr laer laer jawr nar, tiqjeqpaq ngar laf, aqnyir deuq, heu nyiq vir arlawr, ngaq maerpyawq jawr ghae-aer ghaq dur maqsiq laer nar, aerkhawf ni ngar uir ngae tiqjawr arlawr, aqduimaf jir ni uir caw, aqduimaf jir ni hawngae nuima sar dzaeq mya lawr. Hawngae myavnuiv-anr baenae maqlor mya lawr. Tiqpov aqnav myavnuiv tiqgar paw haw-iq ngae maqngeur nar tiqghaq paq-eu maerpyawq-eu nymq-heu ni zanrcuini aqgar ya hawmawr ngae, maqsar myav lawr. Aqdui ha jir ni maqsar-euq nuima maqsar myav lawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nawr maerpyawq heu yawmuiq paq laer ya lavsaf nga. Arlawr teumirnae ghawqmya pov ngar jir ni dawq maqngaeq ni jawr, cursaq ni jawr ngeur nar aer ma. Jeqghae nya laf laer narhaq paq-aer lawr, jawrsar maqdov nya laf laer narhaq paq-aer tov lof ghae lar nya nga lawr. Nar teumirnae, ngaq maerpyawq heulof uir-aq muiqdzaeq taef-a lawr. Nar teumirnae yawqghaq navluf nawr maerpyawq navmaer banq laer ghae law hawr-eu khawf, maernui laer tiqpyawq maqmuiq khawfni sheuq tiqsheuq gar-ir law khawfni, nawr uir ngae tsaqler dzaeq nga laer aernaeq mawf mya. Arlawr teumirnae, nawr aqgar ir aqgar lar maqkaq ghawrtuf sartuf can ngae, nawq-anr maqsiq nya tsawrhaq deuq haw laf khawfni nuima maqsar nga khoer. Arlawr teumirnae aqdui siqnya tsawrhaq deuq haw laf nar ngar jaeq, ur, aqjeq ghae maqsiq ngar teu-aq laer tov lof pyeuf-ir paq-aer aer ma. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawr aqdui yawmuiq jeq mr-eu ha, tiqghaq-aer maqtsoeq maqdeuq teu khawfni zawq-anr muiq nga aer ma. Nar-aq hawr nae aqgeu jeq par janrnya nga siq-aer nar-aq, uircawq nya maqluf, aqgeu jeq janrnya siq. Tartaiq dawqcawq puq-eu lawr, dawqcawq puq-eu, dawqcawq puq ma de laer dawq nae khawf ngaeq khawf meuq-a, aqlaf nae baf nae laer jawr khawfni meuq-a. Aer ma, meuq-a narni, her, dawqcawq puq ma, her, aqgar jawrle-eu, aqgar jawrle par nar nya siq, jawrsar dov mya laq laer lawr. Tov lof ghae ngaeqnaeq khawfni, aqdui dawqpae jawr tsawrhaq maqaer, garmanr kaq gar jawr tsawrhaq maqaer, โทรศัพท์ byav ngaeq ngae, or, dawqcawq puq ma, สวัสดีค่ะ laer maqsiq-aer lawr. Jawrsar dov mya lor, hawq dzaq dzeur ma lor, jeq ma lor laer tov lof narhaq-eu teu khawfni, dawqcawq puq jeq laer bae naeq-anr nga lawr teu, tov narhaq khawfni, arnav muiq nga. Tolef-awr nae, aqjeq mirnae tov dzeur, jav ganq-awr nae, tolef-awr nae daeqler-eu lawr. Beugar laer, beugar gar nae-aq lawr. Nar tiqpov-aq nar, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr baenae yawmuiq-aer maqngaeq nya gar nae lawr. Garmanr kaq gar jawr tiqpov-aq nar taef yamawr deuq ma, laer, yawmuiq nga, aqgar jawrle, hawq dzaq dzeur maqlor laer narhaq nya gar nae, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq ma-aer, tiqcur saif, maqnarhaq khawf maqnarhaq lawr. Maqdzaq khawf aqjanr laer lawr, jawrsar dovluf ngar-iq laer lawr. Tov lof ghae ghawqmya pov, aqdui ha hawdzeur lar-eu jav mya ma. Nar teumirnae, aryaer huiq jeq aqduimaf dawqpae jawr-eu tsawrhaq teu aryaer yawr huiq nga lawr. Teumirnae ya laejae nga aqdui ha jir ni-eu, hawq dzaq dzeur maqlor laer narhaq-eu cawq deuq, gar mr cawq deuq aer ma, โรงงาน maqaer, yar yarngae yarkawq aqjeq khawfni muiq-a aer ma. Lawrbawq yar กาแฟ yar khawfni muiq-a ma. Ngar beu heu kaq-eu kar jawr mirnae, กาแฟ hawr-eu lawrbawq nar maqdov lar mya lawr. Jawrsar dov mya lor, maqmawr tiqhaeq mya gar dur mya-iq lawr. Tiqnan nyiq nan heu kaq lafkhoer aqgar jawrle aqgar ir-eq laer narhaq naeq sher nawr. Arnavni muiq nga teu tiqghaq tirghaq dawq yawmuiq muiq-aer, tiqghaq tirghaq dawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer tov lof janr teu lawr. Nar teu khawfni yawmuiq mr-eu jeq pyeuf-eu nga. Nar teumirnae, khoermyav maqtser aqjeq par janrnya nga siq-aer nar, nawr aqlaf toeqciv nya nga lawr. Bawgawq gawq naeq-eu lor, maqngeur nar byarcuf naeq-eu lor laer lawr. Aqdui heu nar beu yawfjir lafkhoer baenae myaqmyaq anr ler mya. Yawfjir lafkhoer baenae nar-aq, tiqpov-aq tiq yawfjir-aq nga lawr. Aerkhawfni aqdui aqkaqzaq lafkhoer nmr cuiv mae de, paqma dir cuiv mae. Byarcuf naeq-eu, yatir deuq bawr byarcuf naeq nya mae lawr. Ciq ghae khoer-aq kawv ciq ghae, heu-aq kawv ciq ghae laer ghawqmya ghaq ciq mae. Arcuiv huiqlar ngeur nar, gaq nar de. Maqaer ni tov pyeuf-ir mya lawr lawr. Aerkhawfni aqdui aer dzaw kar-eu arlawr. Nar aqdui heu khawfni yawmuiq jeq mr jeq pyeuf mae. Nar teumirnae heumyavni aerlaf-euq teu, aqdui daefzir lafkhoer civlir cawvlawr civlir cawvlawr jav ganq-a siq. Arlawr aqdui yawmuiq jeq mr paq-aer aer ma. Nar arsaq saq-aer gar jeq aer nga nar, nuima maqcawv ni mr-awq arlawr. Aryamq tsaqlar ngae arlawr, nuima maqcawv ni, aqjeq laer, aqdui nuima maqcawv nar arlawr, aryamq tsaqlar ngae yayaeq taef-a jeq lawr. Teumirnae yayaeq taef-a nar beu caer baenae noeqkeuv mya lawr arlawr. Caer baenae noeqkeuv mya lawr. Ngeur-aq ngeur mae. Aqdui caer ka-ir ngae siqyoeq saeq khoer yawmuiq jeq pyeuf-eu nga lawr. Nar tiqhaeq maqor maqdawq yawmuiq paq laer aqyawf-anr maqhawsav yarmof maqgheu, daema bae yarmof daef-a, daeflar mae-awr. Arcuiv ghaq nav daef-ar mae-awr. Ngar maqnoeq bawq nar-aer ma ngae jir mya daema. Daef-aer mae dov nga laer beu. Nar, aryaer huiq jeq nar beu ircuf nga lawr daema lafkhoer nar beu laer, ghawqmya jeq ya hawsav nga lawr. Aqyawf baenae yawmuiq-anr hawsav jeq pyeuf nga khoer nar, yamq tsaqlar ngae, aqyawf shuirlar ngae, aqyawf ghanrlar ngae, aqdui haq jir ni ya yaeq mae lawr, ghawqmya pov lavtuv ir myaq nga yaeq ni deuq gar laer maqsiq tsof taq mirnae lawr, gar yir taq taq mirnae sarpyaeq ma. Aryamq tsaqlar ngae aqdui maqjir yawmuiq paq ya yaeq nga, aqyawf-anr baenae ircuf bi dawr daef, aqjeq bi dawr daef nar. Teumirnae aqdui yawmuiq jeq mr-eu jir ni tov lof durle nga. Iqnan aqdui aqyawf-anr baenae uir cawq naeq ngeur nar, aqyawf jir aqdui-anr baenae uir khof naeqlaf taef-a. Nar, iqnan maqghoer luf-eu khawfni, aqkar ghoelar-eu baq, aqkar-eu ghoelar taef-a. Aqkar ghoelar taef-a laer aermawf geuf ma nga jir ni. Iqnan maqsiq nya-eu khoer aqkar siqnya lar nga. Nar teumirnae, tiqghaq tirghaq cawqcawq taf-eu yawmuiq jeq mr-eu aer ma. Khoernav maqtser, aqdui-euq yawqha gharduq jawr-eu ghaq navmaqtser, yawqha yawqha-euq gharduq zawr muiq nga yawmuiq jeq mr jeq-a. Aqdui yawmuiq jeq mr ngae, tiqghaq-iq nuima maqsar-eu laer nmr-euq maqjawr-eu dur arlawr. Aqjeq mirnae nuima maqsar khoerdeuq jawr nga nar, yawqha nuima maqkeuv mirnae khoernar beu yawmuiq jeq mr-eu maqpyeuf nga lawr. Yawmuiq jeq mr-eu nar nawr nuima keuv, janrnaeq mawf-eu nuima anr, khavbae lawr, janrnaeq mawf-eu khavbae anr nae janrnaeq-eu lawr, parlar cav laer aermawf geuf ma. Tov janrnaeq ngae tiqjawr yawqghaq nav-euq nuisar of, yawqghaq nav-euq laqkhaq caer mae. Teumirnae iqnan siqyoeq saeq-euq heu-aer ma, aqdui nae cawba-eu, aqdui nae janrnaeq taq-euq teu huiqlar ngae, aqyawf ghanrlar, aqyawf geufdzaq nya-eu tsawrhaq pyeuflar, aqyawf zmq nya-eu tsawrhaq pyeuflar-eu haeq khoer nga lawr, aqdui yaeq, yayaeq-euq lof-aer durler-eu lawr. Caer huiqlar nae ghanrlar-awr shuirlar-awr nae, aqdui yayaeq-euq lof-aer durni aqyawf huiqlar ngae tiqjawr aqdui zaqdeuq khawfni muiq-a aer ma. Iqnan nawr nawq-eu zaq-anr baenae maeqpaq-aer ghae-eu jeq-anr yawkhav khav laer maqmaeq naeq-eu ngeur nar, aqkar huiqlar ngae aqyawf aqgeu kanr ya can-eu, ngaqma ngaqda maqmaeq naeq-a laer lawr, tov lof pyeuf nya nga. Nar teumirnae haeq laer ya aer nga. Ngar video haw ngae lawr heu cur-anr baenae, ngar nuinoeq yawmuiq-aer noeq-eu meuq nar ความสำเร็จ deuq nae ngaeqtaq-euq dawq. ความสำเร็จ deuq nae ngaeqtaq-euq dawq nar taq panae aqjox ya aer paq nga. ความสำเร็จ lawr, janrpyeuf nya taq-euq, daefmuiq taq-euq meuq nar yawqhar yawqha yawmuiq ngar laer lawr, iqnan aqdui haq hawmawr nya lawr, ธุรกิจ lawr, ความสำเร็จ ngar ngar, yawqha aqdui haq ghovshaw nya nae ma ngar jir ni heu nav tar maqpar ja shawq nya mya. Nar aqkar nawba ngar heulof ngaeq gar awq ni hawr uir tsawrhaq paq jawr nya mae. Aqyawf mr-euq dav nya taq khoer iqnan-euq daefdzaq lar taq-euq tsawrhaq-euq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan daefdzaq lar taq-euq tsawrhaq deuq, aqjox noeq-awr nae aqyawf ha heunav ni daefdzaq lar nya taq ngaq le laer lawr. Tov lof ghae tsawrhaq nae ngaeqtaq-euq dawq aer ma, ya haw ngae tiqjawr. Aqyawf ha aernya, aqjeq mirnae tov lof-aer daefdzaq lar laer nga lawr. Pyurshuir myawqganq taef maqngeur-eu nuinoeq paw khawf aer ma, nuinoeq paw daefdzaq lar-euq laer khawf ni nya nga lawr. Nuinoeq paw daefdzaq lar, pyurshuir myawqganq daefdzaq lar, aqyawf ha aer ma. Teu ngar tiq mawf jeq mawr nga aernar, nawr aqkar tiqnan ghawqcawv cawv-aer maqghae mawf-eu ngeur nar, laer sharnoeq-awr jeq. Aqkar heu tar 26 maeqhu hawlef ngae lawr. Nymq-mr beu nawr nymq-mr ngar 26 baenae, nymq-mr ngar 26 byan nga lawr-eu. Nymq-mr ngar 26 byan nga. Nar aqkar 26 nar beu ngar beu 40 byanlar nga lawr lawr. Nar ngar 46 byanlar ngae, ngar jeqnan paw hawkhof-iq ngae, ngar aqgeu jeq maqmr-euq khoer ghawqcawv cawv-aer ghae-ir nya-eu nga. ภาษาไทย paw nae ya aer nar beu, เราคิดไปไกลนู่นเลย จนอนาคตอีก 20 ปีข้างหน้า แล้วก็มองกลับมาแล้วก็ดูว่า ฉันจะเสียดายอะไรที่ไม่ได้ทำสิ่งนั้น laer lawr. ภาษาไทย nar ngar jir ni par ngaq par ngaq lar nya siq. Teumirnae aqkar 20 khof-anr baenae ngar daef davle-awr ngar 40 khof byanlar ngae, ngar jeqnan paw hawkhof lef ngae khoer, Heubeu 20 khof nga lawr, ngar 40 khof byan-a ngaq-eu, 40 khof byan-ar nae, ngar hawkhof-iq ngae, haer aqjeq mirnae ngar heu maqjanr-aq le, aqjeq mirnae heujeq maqjanr-aq le nga, nar khoer aqjeq mirnae maqjanr ni jawr ngaq heu, nar aqjeq mirnae teu heu aqjeq maqjanr ngaq le ngar teu laer lawr, ghawqjawr cawv ngar teu beuq laer lawr. Teulof hawkhof-iq jeq. Nar teumirnae iqnan aqdui zaq-anr baenae yawawq laer aer ma nga, zaq-anr baenae, iqnan aqdui zaq-anr baenae lawr aryamq bif-eu maqjav mirnae, โทรศัพท์ baf naeq-aer bijawr, yawqha cawq naeq-aer bijawr ir, yawqgar yawq bi ir, yawqha jawrmawf lof-aer pyaeq-aer nae bican, aqjeq geufmawf nya laer bifnaeq maqbi ngoer mawf mirnae, teu aer ma. Nawr aqyawf-euq maeqhu paw, 10 khof-eu maeqhu paw maqngeur nar, 20 khof-eu maeqhu paw sharnoeq hawsher-a lawr. Aqyawf huiqlar ngae, ngar aqjeq-eu, aqjeq maqmr naeq-eu khoer ghawqcawv cawv-aer ghae-eu paq nga laer lawr. Tiv, nawq-eu zaq aqkar maeqhu paw 20 khof maeqhu paw daefcawv ngeur nar, nawr ardanq bae noeq lar jeq, aqjeq mirnae ngar yawzaq-anr ngae nae ngaq-euq zaq-anr baenae yawmuiq-aer maqmaeq-euq nga. Yawmuiq kanr can, yawmuiq kanr can-awq ler-awr bur laer aqjeq mirnae maqmaeq-euq nga. Aqjeq mirnae ngar katir paq-aer ghae jeq-anr maqkatir-euq nga. Aqdui yapyaeq jeq jav mae de ngeur mae. Aqdui yapyaeq mae, aqyawf pyaeq-awr nae yabi can gar maqjav mae. Aqyawf mawf-eu jeq, aqyawf-euq lafsawq laer ya aer nga, aqdui Kalizaq nar beu, aqyawf-euq lafsawq ของประทาน aqyawf janrnya-eu jeq aer ma. Maeqtsoeq guf-eu lor, hawqnyoer janr-eu lor, maqngeur nar-aq warluv lor, maqngeur nar-aq canr lor, ur jav ganq nga lor, ออกแบบ lor jav ganq nga lor. Nar khoer aqyawf yawtir ngae nae siqlar nga. Nar khawfni aqdui yaka tirpaq-aer taqjanr taqmr laer ya aer paq-aer ghae jeq-aq, maqmuiq nga laer aqdui hawdov nya taef-a. Maqngeur nar maqhawdov nya maqjawr dur-awr lawr. Ur ngaqli haeq gawr cawq-aer deuq naeq-aer jawr mirnae ya hawdawr nga-euq khoer maqmuiq nga laer maqhawdov nya tiq-aq maqjawr dur. Teumirnae nawr haeq-eu gawrjeq mirnae yaka tir nga, diqpaq-aer ghae yaq-anr, diqpaq-aer tsaq nar khawf ya diq nga lawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awr lawr, aqdui maeqhu paw aqyawf 20 khof-eu maeqhu paw hawdav lef ngae tiqjawr maqngeur nar, aqdui tsawrmawq mawf-aer ngar aqyawf huiqlar ngae tiqjawr, or ngar aqjeq mirnae yawmuiq paq-aer maqmaeq naeq ngaq ler teu laer lawr. Huiqlar nar tsawrjeuq jeq-awr kawq-awr binyaef ur maqsiq jawrganq nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awr ghaq bifmawf mya. Aqdui yawmuiq jeq mawrmawf-eu ngeur nar, arlawr, yawmuiq jeq yaeqmawf-eu ngeur nar, aerma, aqdui yaka tirpaq-aer ghae-eu jeq-anr baenae katir naeq kar-eu arlawr, zaqdeuq khawfni aerma, heu nar beu byacaevni dovtsov dovlof-aer aernya-eu jeq pyeuf nga. Heumyav maqtser jav ganq taef-a. Arlawr teumirnae yawmuiq jeq yamr ngae tiqjawr aqdui zaq-anr baenae deuq-ler jeq khawfni jav taef. Aqjeq mirnae nga nar, aqyawf mrmawf-eu jeq maqya mr, aqyawf dzaqmawf-eu jeq maqya dzaq, janrmawf-eu jeq maqya janr, aqyawf nuima-anr bae maqlar-eu jav taef-a. Aerma, teumirnae aerkhawfni aqdui hawdov nya taef-a. Awr, aqgeu jeq muiq maqmuiq laer hawdov nya-awr nae, aqyawf-anr baenae katir diqpaq-aer ngae diq khoer aqyawf-anr baenae khaeq-eu maqngeur-a. Arlawr teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya. Iqnan aqdui laejae kar-eu arlawr yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu, nuima maqcawv nar, aqdui arlawr yawmuiq jeq mr ngae nuima maqcawv ngeur nar, aerma, aryamq tsaqlar ngae, aqdui zaq huiqlar ngae yawmuiq-anr daefgar mawr ngae, aqdui khoer yayaeq-euq yawmuiq jeq aqdui nae mr-euq khoer yayaeq-euq khoer pyeuf nga lawr. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya de arlawr, aqdui yaerbof heudov aer-eu lof-aer, aerma, ngar tiqpov par gui naeq-a siq. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 9 lafkhoer, khoermirnae ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar-aq, aryamq tsaqlar ngae yayaeq taef-a. Aqdui nuima maqcawv nar-aq, aryamq tsaqlar ngae yayaeq taef-a. Arlawr, nar teumirnae aqdui ur ngaqli deuqler-a, ur ngar heulof diqnaeq nar, ur ngaqli ngaq-anr baenae byaev ir mae laer lawr, nuima nav ir mae laer. Aerkhawfni 20 khof byanlar-eu gar beu diqdir maqtae nya nga lawr. Aerkhawfni aqdui dawq yawkhav khav ya ngaeqnaeq nga, arlawr yawkhav khav ya ngaeqnaeq-eu bawlar taef-a. Nar tiqnan aqdui haqnaeq mr-eu khoer ur, ngaqma-aq ngaq-anr bae bishir-eu laer aer law maqngeur law hawr ngaq, ngaqda ngaq-anr bishir-eu laer aer-eu maqngeur law hawr ngaq, ngaq-anr bimuiq mawf mirnae nga laer, aqkar tiqnan tsawrkhav khavlar ngae lawr, aqyawf haqjir ni noeq nya lar taef-a. Nar teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya. Aerma heu nar beu yawawq laer byacaev dovlov ni aernya paq-aer beu heukawv jav nga lawr. Lawr aqdui zaqciq yaqcu yaqur-eu yamr-eu jav mae lawr. Heugar yahaw luf-eu zaqguq deuq jawr taef laf nar jawr taef-awr, nar khawfni maeqmaeq nar zaq jawr Tov lof-aer jawr mirnae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Maqjawr le doer-euq deuq nar beu, aqkar maeqhu paw-eu tov lof jan ler-awq laer ghaq bifnaeq jeq pyeuf ma lawr arlawr. Teumirnae nymrcif nar aer ma, yawmuiq jeq mr yawmuiq-aer daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae heulof-aer sharnoeq haw mawf mir-a. Heulof-aer bi sharnoeq haw mawf mir-a aer ma. Aqdui yawmuiq jeq mrnaeq teu-aq, ma pyurshuir bifnaeq gar taer maqir-a arlawr. Aqdui zaq or haeq ngar yaq maqjav nya โทรศัพท์ yaer naeq laf heu-awq pyurshuir pyeuf nga lawr. Pyurshuir de pyurshuir, pyurshuir nar-aq, aqyawf cawq naeq-aer bijawr-awq. Aqyawf byawq ngar, aqyawf laqkhaq caer nga lawr. Aqkar tiqnan aqdui aqyawf aqjox daefler la laer ya sharnoeq nga. Teumirnae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr, heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae guiqlanq huiqma de arlawr, aqdui tiqkawv lof-aer lawr, ghaq ya yurgeuf khawfni aer ma, ngar aer ma, ngar nmr-aq, ประสบการณ์ maqjav nga lawr, ngar jir noeq maqtaef nga haw, zaq maqbaw haw nga lawr. Aerkhawfni aer ma, hawngae ngeur nga, nar Miqyaer dawq aer-eu lof-aer ngeur nga, nar janrnya nga arlawr. Nar-aq, aqma janrnya tiqpawf-aer maqjanrnya jeq khawf maqngeur nga. Nar teumirnae ngar jir noeq aer nya ma arlawr. Byacaevni, dawqtsovni, zifdan ni ngar jir noeq aer nya-eu lof-aer aer ma lawr. Teumirnae nyajir mirnae ngaeq-aer khawf maqngeur, tiqdawq nar paq maqdir aer ma. Heugar deuq-eu lardov-awr nae ngaeqlar nae hawr-eu laer Yawshawr Saflar panmaeq lafkhoer aer ma, Yawshawr Saflar panmaeq laer ya aer nga lawr. Heu ngaeq-eu yamq lafkhoer baenae aqdui-anr baenae ghaq zalar-eu dawq dovlar maqaer ma. Nar ngaq jir ni ghaq zalar-eu jeq jav mya de lawr. Tiqdawq-aq nar, maqnaeq maqnoeq taq gar khawfni, ngeur nya laer aer nae laer ngaeqdov lef khawfni jav ma. Teumirnae nya jir-awr laer hmq jir-awr laer per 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 laer jir nae taef maeqlar jir maqngeur, aerlar jir maqngeur. Nar teumirnae ghaq bifnaeq mawf nya. Maqbymr maqnya jir lawr khawfni tiqjeq maqngeur-a. Miqyaer sheuqghae ni-aq mirnae guiqlanq huiqma. Nar tiqdawq-aq nar, arjeq jeur mya, or laer lawr, khawfni jav paq. Nar heudeuq gharduq beu iqbax ya sar pyaeq nga lawr lawr. Wi nawr maqmawr hawr ngaq keuv-aer aer nya taef-a laer khawfni javlar nga lawr. Nar teumirnae aerkhawfni aqdui guiqlanq sar lafkhoer aer ma, yawqjeq navluf yamr yasar Miqyaer nya ghoe nuijan yataq nga lawr lawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awr, guiqlanq huiqma. Nar ngaq ha arkhof yawnyir ngeur ma. Aerkhawfni aqdui aer ma Miqyaer-euq dawq narhaq gar gaq-eu mirnae aer ma ngaq ha arkhof yawnyir nga or lof-aer nga le lawr. Tov maqngeur, Miqyaer-euq dawq-anr baenae gaq-awr nae Miqyaer-euq dawq narhaq, Miqyaer-euq dawq ngaeq gar haw aer lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma laer naeq mawf mya. Ngaq ha jir ni ghaq zalar mya de lawr, guiqlanq huiqma. Ok, mircav ya lafkhoer ngar jir ni-eu heunav tar ghawq-ir taef-a. Nav tar ghawq-ir ma. Aqdui ha jir ni-eu ghaqdoer mrdoer taef-a awr lawr. Ghaqdoer mrdoer iqnan aqjeq arjeq yamr-eu jav ganq deuq-aq tiqghaq tiqjeq nmr mr taef-a awr lawr. Tiqghaq yuf yar bubanq taef nan gar maqyuf dur awr lawr. Ok, โรงพยาบาล yuf-eu tsawrhaq deuq khawfni yawqha khawfni ya ออกกำลังกาย yajanr jav taef-a. Nar teumirnae or khoerdeuq ghaq sar-eu mirnae ghaqdoer doer khawfni jav nga lawr lawr. Teumirnae tiqghaq tiqjeq dzaq tiqghaq tiqjeq dzaq-eu mirnae mr doer khawfni jav taef-a. Teumirnae nymrcif lafkhoer ghaqnav nav-ir kar-eu ghaq dirhaq aer ma. Nar aerkhawf ghaqnav maqnav-ir minav-aer comment tiq-aer haw ma. Ok. Ngaeq gar taef narhaq mir jeq nga-awr, ผมชื่อโมเสสครับ ผมชื่อโมเสสครับ saqlaq pyeuf nga lawr. Saqlaq ma-awr nae saqlaq yawnyaf-anr mirnae ngar jir ni saqlaq ma mae laer noeqtsov taq ma lawr. ขอโทษค่ะ saqlaq, dawqcawq puq ma de lawr. Dawqcawq yapuq khovlar nga, dawqcawq yapuq par nga lawr. Ok, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuv ya ghoe lafkhoer jeq lawr. Teu hmq mae, teu hmq mae. Ok, hmq jeq nga. Hmq nar yaerbof ardeuv khoerdeuv pyeuf nga lawr. Heu yaerbof ardeuv khoerdeuv pyeuf nga nar ngar maqpar gui ma de. Ok, link khawf ni anr nga lawr. Toeq-anr ir nae gui nya taef aqyuif aqnyir deuq de. Ok. คอมพับค้างกับดูสิ Ok, guiqlanq sharcaw jir tiq ghaq maqaer le nga. Tiqjeq maqnga. Aqdui haq guiqlanq sharcaw jeq jav taef-a arlawr. Tiqdeuq-aq nar maqbof nya-eu tsawrhaq jawr, nargawr gar nae maqbof nya-eu tsawrhaq jawr taef-a nar teumirnae aqkar nmr ba. Aerma aqdui yawmuiq-aer daefnya ni, yawmuiq mr-aer daefnya ni, yawqha zaq-anr baenae yawmuiq-aer aer maeqnaeq nya, tsovnaeq nya gharduq khawfni, aerma aqdui guiqlanq ya sharcaw naeq nga lawr. Aqkar nmr ngar guiqlanq heu nymrcif ya sharnoeq haw garkawv ma, yawmuiq jeq mr-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqkar nmr ngar guiqlanq shar ma. Nar-eu sheuqba EBS armq heu khawfni sharcaw jir-eu mirnae, ngar maqpar sar ma. Nar teumirnae EBS armq heu jawrle deuq arlawr, tiqpov paeq aernaeq nya siq. Dzeurlaf-euq jawr-anr baenae, dzeurlaf-euq jawr-aer ma, dzeurlaf-euq siq-anr baenae, dzeurlaf-euq siq-anr baenae ardanq bae pov pyeuf nga lawr. Nar-aq, heupov lafkhoer yawshuif deuq oe-euq lawr, ardanq bae pov yawshuif deuq oe-euq khoer yawmyaq nga, yawmyaq nga. Aerkhawfni, heupov maqoe deuq-eu deuq khawfni jawr nga. Nar teumirnae haeq heupov nishawq nishawq, nishawq aryamq bif maqsiq, nishawq aryamq bif maqsiq yaerbof dzaw mawf nar, aerma bala tiqsiq tiqpov yaerbof dzaw mawf-eu ngeur nar, oe-awq laer kurcawq mawf mya. Heupov aryamq bif siq de. Nar oe-awr nae aqdui arlawr tiqkawv lof-aer dzawle kar-eu laer kurcawq ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawr, aqdui aqkaqzaq deuq huiqlar gar yamawr ni gharduq aqdui jir laedzae kar-euq arlawr, ardanq bae jeq yawqha nae aqter ya bae nga. Aqdui aqkaqzaq huiqlar ni yawqha nae aqter ya bae nga lawr. Aqdui huiqlar-eu ngeur nar, aqdui haq jir nae jeqnan deuq sheuqdav nya nga. Teumirnae yaerbof dzawle mawf-eu deuq-or arlawr, oe-awq laer kurcawq mawf mya arlawr laer, uir paq nga lir, maqir paq nga lir laer lawr teulof lof-aer maqjawr ni, urhaeq oe pov irjeur-eu mirnae jir maeq laer maqngeur. Heupov aryamq bif siq arlawr, oe-awq laer kurcawq ma. Nar, aqkar nishawq oe deuq-anr baenae aerma gar jawr nae hawluf-eu saqlaq saqma yawqha navluf-anr baenae nishawq mawrdzoer ma laer naeq mawf mya arlawr. Nymrcif haeq guiqlanq sharcaw ma mar uqsoeq aer-eu lof-aer yawmuiq-aer yawmuiq jeq mrmr-aer daef-eu daefzir-anr baenae tafler-awr nae aerma aqdui yawmuiq jeq aqjox yamr paq nga. Nawr nae daef ngae tiqjawr yawmuiq-aer aqjox daef nya paq nga, aqjox yadaef nmr laer nar-aq, ngar daef nyani cawba naeqlaf laer lawr, aqdui daef nyani cawba naeqlaf laer Miqyaer yasar nga. Nar teumirnae heukawv tiqkawv lof-aer guiqlanq sar ma ma. Ngar taef maqngeur, yawqha navluf sar taef arlawr shifcer ghaq jawr nga. Aqdui haq tiqkawv lof-aer shar ma ma. Yawqhar yawqha gharduq nymr ngar laer naeq mawf nya. Nawr yawqha yawqha gharduq sar. Nar ngar ngaq-euq gharduq sar nae yawqghaq nav-euq gharduq sar ma. Heugar jawr-eu shifcer ghaq luf-eu gharduq aer ma. Ngar khawf ngaq-euq ghawqshar-awr nae yawqghaq nav gharduq sar. Hawr nae maqngeur nar-awq ni ur ngaq-euq taef maqngeur, yawqghaq nav gar hawluf deuq gharduq khawf guiqlanq sharcaw mawf mya nar khawf sar nya taef lawr. ยินดีค่ะ Nar teumirnae tiqkawv lof-aer guiqlanq sar kar-euq mae. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Ngaq ha yawmuiq-aer daefni gharduq nawr mirtsaq khoertav oe-awr nae daefmaeq daefmawr naeqle-eu. Miqyaer-or, nawr ghawqmya pov ngaq ha-eu daefzir lafkhoer yawmuiq jeq mr-awq laer aernoeq naeqlaf-euq jav ganq mya. Aerkhawf ni Miqyaer haeq ngaq ha hawdzeur-awr nae khanqdzeur khawf ni jav ganq mya. Teumirnae Miqyaer haeq ngaq ha-anr baenae iqbax pyaeqnaeq laf lawr. Miqyaer haeq teumirnae ngaq ha nymrcif heu-anr sharnoeq hawma aryamq lafkhoer Miqyaer haeq yawmuiq-aer daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngaq ha-eu mawrdo hawmuiq taef maqngeur-eu, ngaq ha-eu maeqtsoeq dm tsaq taq taef maqngeur-eu, ngaq ha byawq-eu jeq ngaq ha geufmawf-eu jeq taef yamr-eu yawmuiq jeq khoer taef-aer maqngeur-eu. Miqyaer haeq ngaq ha nawq nae aqjox aertaq-euq nga laer Miqyaer ngaq ha daefnya larni cawba naeqlaf. Miqyaer ngaq ha yawdaef daef ngae tiqjawr tsawrhaq ghawqmya nae yamawr mya. Yawqjeq lafkhoer maqaer, gar mrduq-anr maqaer, yamawr ganq mya hawkher-anr maqaer, Miqyaer haeq sanqbof jawrnymr lafkhoer Miqyaer haeq ngaq ha heudeuq tsawrhaq heudeuq naeq-aer yajawr ngae tiqjawr ngaq ha yawmuiq jeq mr-awr nae nawq-eu yawshaef khanqsaer dov-aer nyani daefnya ni khawf cawba naeq-a siq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya. Ngaq ha yawqjir lafkhoer Miqyaer haeq ngaq ha aqkaqzaq gharduq arcuiv yawghanr nya siq. Ngaq ha-euq zaq-anr baenae dawrcoeni aer dawrcoeni maeq-eu heu teunav nav-aer maqjav nya siq. Teumirnae Miqyaer ngaq ha aqkar maeqhu paw yahaw khofle ngae tiqjawr nuima maqcawv paq-aer iqnan nae Miqyaer ngaq ha, ngaq ha zaqdeuq-anr baenae yawmuiq paq-aer cu nya-awr maeqnaeq nyani nawr ghaq parbi naeq siq. Teumirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Aqda Miqyaer haeq ngaq ha yahaw garjawr nae yahaw luf-eu yawqghaq nav-euq nawq lafkhoer naeq ma. Yawqghaq navluf yawmuiq jeq mr mr-aer daeflar nyani, hawr nae yawmuiq jeq mr ngae nuima maqcawv-aer nawr yaeq-eu aryamq tsaqlar maeq laer aer ngae, yayaeq ni Miqyaer nawr jawr nae par sheuq naeq siq. Guiqlanq ma nymrcif aryamq lafkhoer iqnan nan gani yamr doer yashar doer-euq heu myav maqtser, nymrcif ghaqnav yanav ngae tiqjawr nawr nae oe-euq ghaq tserbymr keuvni nawr ghaq par lanqkhof naeq lawr. Nishawq nan aryamq lafkhoer nawq nae baetaq-euq nanshuif arnan baenae Miqyaer haeq nawr ngaq ha parya turdov le ngae tiqjawr ghaq tiqbyan tiqlof-anr nae ngaq ha yamr jeq yawmuiq paq-aer mrnya larni khawf cawba naeqlaf siq lawr. Guiqlanq huiqma nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer haeq ngaq ha nae yangaeq yatmr yashar-euq dawqtawvluf Miqyaer nawq lafkhoer naeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq arlawr, aqmeq de arlawr, guiqlanq huiqma yawqha navluf Miqyaer bosav de arlawr. Nar ngar heugar nae nar ghawq-ir ma arlawr, aqdui haq nae jir ghawq-ir ma, aqdui haq ghaqnaq binaq gharduq ngar jir ni ghaqnaq naq-ir ma arlawr. Nirshawq nanr arlawr, bi-aer saf mawf oe deuq mirnae, mawrjir ma laer aernaeq maqsiq arlawr. Nar haeq laer tiqdawq parya aer nya siq arlawr, ngaq-euq gharduq nar aer ma. Laer ya aer nya aqyuif deuq, ngar myavnuiv heu lawr, สายตาสั้น ir nya nar heugar nae lar tiqjawr kaq caw ngeur nar lawr, nawr uir-eu khawfni maqmawr lar-eu paq de nga de. Nawr uir-eu khawfni maqmawr lar-eu mirnae lawr, แว่นตา taeq dzer taq jav ma laf nar jav ma-aer khawfni khoer mq par nymr ir nya nar aryamq jav ngae taeq par ir ma laer tov noeq jawr ma. Nar khoer nymrciq khawfni maqgeuf laf nya lawr. Nar laer lawr, arciv garmanr kaq gha jawr nar nawr uir uir lar khawfni ur ngar maquir cawq-a le laer lawr, tov lof lawr, tov nae nar khawfni ngaq dawqpae lar-awr nae, aqbur deuq laer ngaeqcawq lar nya taef de arlawr. Nar teumirnae aernaeq mawf mya, nymq nae lawr, aqjeq mirnae nga nar tawmyav myav-aer oe-eu mirnae ngar jir ni tiqghaq tiqghaq-aer dawqcawq puq mar de laer, laer laer teunav nav laer jan janr maqjan ir nya nya laer aermawf geuf ma lawr lawr nar, yawqha navluf hageuf ma laer aernaeq mawf mya. Guiqlanq huiqma, nymrcif ya lafkhoer ngar jir ni heugar nar ghawq-ir ma de, paq mar dir ghawq-ir ma nymrpaq arlawr, yawqha navluf uqcif yawmuiq laer aernaeq mawf mya. Gar nar ghawq-ir ma de ngar de nar aqdui haq dawqcar narhaq-awr nae aer ma, ghaq yurgeuf-awr nae ghawq-ir kar-euq ma-aer aer ma. Yawqha navluf Miqyaer bosav. Bye bye.